yw bob aros wedi cyfnod go anodd dros y Nadolig gyda gemau'n cael ei gohirio. Wel, mae'n braf dweud bod yr Indigo Prem yn ôl. A beth sy'n well ar nos Iau yng nghanol y Gaea na rygbi byw yng nghanol y brifddinas. Ennill un, colli un yw hanes Caerdydd hyd yn hyn yn y gyngrair. Y golled yn dod fan hyn i Gwyns Caerfyrddin, ond mi fydd tîm Steve Law awyddus i ennill heno o flaen y camerâu. Colli yn drom yn erbyn Merthyr yw'r unig gêm a Glyn Ebwy wedi chwarae yn y gyngrair. Dyw'r ymwelwyr heb chwarae gêm y gystadleuol ers dechrau mis Rhagfyr, ond ni'n clywed bod ymarfer wedi bod yn gystadleuol dros ben. O dyma ni yng nghysgod Stadiwm y Principality ar drothwy'r Chwe Gwlad. A ffaith ddiddorol i chi, ym 1966, dyma lle chwaraewyd y gêm gyntaf erioed o dan lif oleuadau, wrth i Gaerdydd i guro'r barbaried. Wel, dros hanner can mlynedd yn ddiweddarach. Rydyn ni yma i weld Caerdydd yn herio Glyn Ebwy heno, yn yr Indigo Prem. Gobeithio bod y ddau yma'n gwerthfawrogi'r ffaith yna. Chi'n dysgu rhywbeth newydd y bob wythnos fan yma ar yr Indigo Prem. Ar yn braf cael dweud, mae dau wyneb cyfarwydd iawn yn ymuno. Fi dau wyneb cyfarwydd i RYGBI BYW, Nicky Robinson a Andrew Coombs. Nicky, nôl i dy hen glwb, parker ar o fe. Braf cael bod yma? Ie, mae'n neis i dod o fan hyn, yn wedig yn noson fel hyn, noson braf, noson sych, fel arfer yn gwylio'r rhanbarth, ond hefyd yn lwcus lawn i dod i gwylio'r clwb. Felly nes i dechrau yn erfa fi, dechrau i chwarae Caerdydd. Ac wrth gwrs, nifer o chwaraewyr ifanc a cwbl o chwaraewyr ty'n bach yn henach hefyd. A gwylio nhw chwarae'n gêm cyffroes yn erbyn Ebwy. Ac Andrew, cyn dyddyddiau gyda Chymru a Chasnewydd, o ti'n chwarae Pontypool i Gasnewydd, o cyn dyddyddiau gyda Dreigiau, fel ti wedi dweud. Ti'n benodol yn gwybod faint o sylfaen, faint o springboard ddiw hwn, wel, i'r chwaraewyr? Ie, dwi'n licio'r safon yma, y Premiership, mae'n llwyfan wych i chwaraewyr datblygu cyn mynd ymlaen i chwarae ar llwyfan fawr. A gwelwn ni cwpl o chwaraewyr o Caerdydd yn gwneud hwnna'n diweddar yn chwarae yn Ewrop dros rygbi Caerdydd, a mae'n wych i gweld. Dwi'n cael y gwall yn sefyll lan y cefn pan dwi'n gweld bechyn dod ymlaen fel yna, yn cael y cyfleoedd, a wedyn dod nôl a trio dysgu'r chwaraewyr arall beth mae fel ar y llwyfan fawr. Ac dyna pan mae'r boys yn chwarae. Maen nhw'n moyn y cyfleoedd a mae'n wych i gweld nhw'n cael y cyfleoedd hefyd. Heb os, mae Covid wedi effeithio ar bob lefel o rygbi, ond sefyllfa weddol unigryw o ran Glyn Ebwy heb chwarae ddechrau mis Rhagfyr. Ni'n gwybod beth i ddisgwyl o dîm Jason Strange heno? Na, mae'n galed yn diwedd. Mae'n galed pan chi'n cael y ffordd o'r newydd yn ddod mewn, achos na gyd maen nhw'n moyn nhw gemau i gweld pa fath o sgwad maen nhw'n cael, pwy yn y garddfan sydd yn sefyll lan, pwy yw'r arweinydd. Ond mae'n galed, ie, maen nhw wedi arwyddo cwpl o chwaraewyr dda yn Aaron Cowley, Lwsed, a wedyn Jonathan Evans yn chwarae yn Crys Rhif 9 hefyd, felly maen nhw wedi cryfhau. Sefyllfa Covid wedi cael effaith go wahanol ar faes Caerdydd. Lot o nhw heno, boes fel Jacob Beetham, Theo Cabango wedi camu lan i chwarae i'r rhanbarth yn erbyn pencampwyr Lloegr a Ffrainc. Faint o hyder bydden nhw'n cymryd o'r gêm yna? Lot fawr hefyd, achos nath Jacob Beetham chwarae'n arbennig dda, wrth gwrs cael ei anfon bant yn y munudau olaf. Yn erbyn Toulouse, a wedyn Theo Cabango sgorio cais anhygoel lawr yn Harlequins hefyd, felly'r ddoi'n dangos bod nhw'n gallu chwarae ar y lefel o'r banthor. Wrth gwrs, mae rhaid nhw'n wneud i dod nôl lawr i'r lefel yma, helpu chwaraewyr o gwmpas nhw, ond chwarae'n cyson wedyn, fel nhw'n gallu cael cyfle arall i chwarae i'r rhanbarth ac i tîm da iawn. Jacob Beetham, yr unig chwaraewr wedi gweld yn cael ei cymeradwyo ar ôl derbyn Caden Coch, ond dyna ni, rhaid, mae dau tîm hyfforddi profiadol iawn wrth y llew heno. Mae Jason Strange a Steve Law wedi bod yn siarad gyda Owain Gwynedd. Jason, how does it feel to be back in Ebwy Curlers coaching again? Yes, strange really. Considering we've almost been training now for 6-7 weeks without a game, we've almost had like a mini pre-season amongst the squad. So I think the timing of the break was perfect. You know, after coming in, we've managed to establish some behaviours and a style of play over those 6-7 weeks, and hopefully, you know, we can see that transfer on the field tonight. But yeah, it's brilliant to be back at Ebwy. You know, it's a club which I'm really fond of, and yeah, delighted really. What do you expect from the boys tonight then? Obviously, it's been a tough run, 9 defeats on the bounce against a good Cardiff side. Yeah. I think, you know, we're at obviously different points of the journey, really. This is first game, I see it as, you know, a new sort of squad with Ebwy.
and you know, Cardiff's at the other end. You know, they're different sort of journey completely to ourselves, but for us it's just about trying to establish what type of team we want to be and club we want to be, and hopefully we'll see you know, some commitment. That'll be the first thing we look for tonight. Well, Jason, go well tonight, all the best. Thank you. Steve, a comprehensive win against Quins on Saturday. Talk me through that performance. Pleasing for you, I imagine. We're just very clinical, created a lot of opportunities and got the ball to the right areas and finished at the right time. So it hasn't really been our endeavour and effort has been an issue. It's probably been our accuracy on the opposition's try line, and then a little bit of inaccuracy on our try line has been our biggest issue for most of the season. You've been forced to a few changes for tonight, a number of youngsters coming in. What have you told the academy boys? To go out and enjoy themselves, really. It's an opportunity, isn't it? You know, they've got nothing to prove. They just go out there and play, do the best they can, and enjoy it. Ebwy, traditionally a gritty, tough team. What do you expect from them tonight? Could probably make it awkward for you with obviously Jason Strange back as well. Exactly that. You know, we'll have to be accurate and clinical. You don't want to be in a dog fight. I know Jason's come back, and I know he's done a 8-week pre-season, so conditioning. So I'm expecting him to have a bit more energy and a lot of endeavour. Cheers, Steve. All the best tonight. Thank you. Ie, mae Steve Law wedi dewis tîm ifanc iawn heno, ond mae wel, dwi ddim eisiau gweud hen Gwyneb cyfarwydd, mae ddim yn 31, Dan Fish yn ei chanol hi, faint o arweinydd fydd e? Ie, oedd e'n dangos pam nath e chwarae'n gleision lawr yn Harlequins, oedd yn arbennig oedd yn y gêm ma. Wrth gwrs mae'n ffwtbol yn naturiol iawn, mae'n gwybod sut i darllen y chwarae ar y lefel ma, mae'n gallu rhoi tîm yn llefydd cywir, dwi'n gêm cico arbennig, ond wrth gwrs gyda chwaraewyr ifanc Ethan Lloyd ond tu fewn fel mewnwr, Harrison James, Owen Evans tu fas o canolwyr ifanc, mae'r profiad fan i dangos nhw sut i chwarae, i siarad gyda nhw, wneud nhw teimlo'n cyfforddus, fel maen nhw gallu mynd allan a just chwarae fel maen nhw moyn a mwynhau'r dydd. Felly o'r chwaraewyr fel yna, yn ywedig fel maswr, mor bwysig gyda'r nifer o chwaraewyr ifanc o gwmpas. A pwy yw prif bygythiadau Glyn Ebwy, Andrew? Owen a Lewis Young yn y reng ôl i fi dros Glyn Ebwy. Boes wedi bod rhan o Glyn Ebwy am spel. Wedi colli Ashley Sweet allan o'r pac oedd yn captain Glyn Ebwy, felly yn disgwyl y ddau na sefyll lan a arwain y ffordd i pac Glyn Ebwy. A maen nhw dda gyda'r bil neu ddwylo, maen nhw'n dinistriol, a maen nhw'n dda yn amddiffyn hefyd. Felly gobeithio bod nhw'n cael gêm dda, achos maen nhw'n lan yn erbyn Bradley, sydd yn ymarfer pob diwrnod gyda Caerdydd, RUGBY Caerdydd, a wedyn Morgan Allen hefyd sydd yn chwaraewr anferthol i Caerdydd. Wel, i'ch atgoffa chi adren i yn cynnig sylwebeth Saesneg ar gyfer bob gêm yn yr Indigo Prem i fydd Nicky Robinson cyn bo hir yn mynd i ymuno yn sylwebeth ni heno, Phil Steele. Diolch, Lauren. Yes, every week we'll be providing English language commentary on S4C Click, the S4C YouTube channel and on the WRU website. I'll be joined tonight, as you said, by the younger of the Swift family Robinson. That's Nicky, who played nearly 200 games for Cardiff. To seeing those young Cardiff piano players behind the scrum for the Blue and Blacks. The question is, can the gnarled forwards, the piano shifters of Ebwy Vale, deny them sufficient possession? Diolch Phil. Wel, mae olwyr cryf gan Caerdydd heno, a dau sydd wedi bod yn brysur yn ddiweddar yw Theo Cabango a Jacob Beetham. Dau sy'n rhan o Academi Rhanbarth, dau sydd eisoes wedi chwarae Caerdydd yn Ewrop, eleni yn erbyn Toulouse, a dau sy'n ffrindiau da hefyd. Helo, fi yw Theo Cabango. A fi yw Jacob Beetham. A dyma hwn. Neu'r llall. Cic gatref, ni oddi gatref, cic gatref, achos mae'n teimlo'n well. Snapchat or TikTok? Snapchat, because I use it more. Liar. TMO ddim, TMO, achos mae'n game dig. Fitness training or tackling training? Tackling training, because there's less running. Codi pwysau neu cardio. Codi pwysau. Yeah, mae'n gryfach. Game on a Thursday night or game on a Saturday afternoon? Game on a Thursday night, because I get more rest. Tea neu coffee. Definitely coffee. Angen energy. Ponty or Newport? Steak neu cywiar. Cywiar. Clean shave or beard? I would love to say beard, but it's clean shave because I can't grow a beard.
Smoothio neu hwfro. Definitely hwfio. Bwy ho. Lottery or Toulouse? Definitely play against Toulouse. Ennill y lottery neu chwarae Toulouse. Definitely Toulouse. Am I looking forward to playing against Ebwy Vale? Yes, definitely. Bwyhau yn ebwy chwarae Glyn Ebwy. Yeah, definitely. Really edrych ymlaen y chwarae yn ebyn Glyn Ebwy. Falch bod Indigo Prem yn ôl ac yn gobeithio gawn ni'r fuddugoliaeth. Really looking forward to playing Ebwy Vale on Thursday. Can't wait to get back on the field and hopefully get the win. Cael cyfle heddiw. Ie, ddaina, dwi'n cofio nhw'n chwarae yn erbyn ei gilydd yn ysgolion Acholegau Cymru fe rhai blynydde nôl. Erbyn hyn, maen nhw wedi dangos Nicky bod nhw'n gallu trosglwyddo hynny ar y llwyfan mwyaf. Jyst ymelaetha ar beth yw eu cryfderau nhw. Wel, nes i gweld Caerdydd wrth gwrs, mae'n mor gyflym, mae'n twyll llodrus. O'n i'n bles pan yn chwarae mewn Harlequin bod yn dod mewn i canol caeg yn edrych am y bêl, ddim jyst yn sefyll ar asgell. Ac yn y byth mae'n boi mawr, boi cryf, mae gêm cico dda gyda fe, gallu cico'r bêl o pellter hefyd. Yn dangos yn Toulouse bod e ddim yn ofn dod mewn i'r lein hefyd. Felly lot o cryfderau fyna, a fel chi'n dweud, mae'r hyder nhw'n cael o chwarae ar y lefel rymbarthol nawr i dod nawr. Mae'n rhaid i dangos hwnna wythnos i wythnos nawr. Dwi'n siŵr bydd Jonathan Evans ac Rhys Jones haneri Glyn Ebwy yn gwybod yn iawn beth mae'r boys ma'n gallu neud. Bydd rhaid nhw fod yn tactegol iawn gyda'r cicio heno. Os maen nhw'n cico'n rydd, maen nhw'n cael problemau mawr. Ond maen nhw'n bod yn galed i Glyn Ebwy fi'n meddwl heno. Rhaid nhw trio cadw'r bêl i ffwrdd o chwaraewyr fel yna. A trio jyst cadw'r meddiant. Fel ti'n rhaid gweld i'n mynd, Andrew, wedi Caerdydd yn ffefrynnau clir? Dwi'n meddwl, ie, fel Steve Lowe yn siarad am Glyn Ebwy. Disgwyl lot o egni o Glyn Ebwy yn gynnar yn y gêm, ond tîm fel Caerdydd, dwi'n gweld nhw redig i ffwrdd gyda hon. Nicky? Ie, peth nhw ddim yn chwarae gêm am be 8 wythnos. Felly lot o gwaith ffitrwydd, ond mae'r ffitrwydd ar y cae yn gwbl wahanol, felly falle egni yn unig munud y cyntaf. Fi'n siŵr, falle yn yr ail hanner fi'n gweld Caerdydd yn tynnu ffwrdd. Mae'r chwaraewyr ar eu ffordd i'r stafell newid. Well, a reminder, English language commentary is about to begin on our YouTube channel and the WRU website with Nicky Robinson in a moment and Phil Steele. Ond draw ni yn y Gymraeg nawr at Owain Gwynedd, a mi fydd Andrew Coombs ar ei ffordd i ymuno fe mewn rhai munudau. Ie, noswaith dda i chi chroeso cynnes at ni Barcer arfau o dan y llifoliadau wrth i Gaerdydd groesawu Glyn Ebwy i'r brif ddinas. Gadewch i ni ddechrau ar y tîm wrth i Daieng ddod yma i edrych ar ei Clwb a'i feibion sydd yn chwarae i Glyn Ebwy ond doi at ni yn y man. Mae Caerdydd wedi gwneud 7 newid i'r tîm a gurodd y Quins yn y chwarteri y cwpan y Sadwrn dwytha. Trina Pank efo Will Davies King, Rhys Anstey a Nathan Hood yn groesa ffres. Gadwch lygad ar yr wythwr dinistrio Morgan Allen wedi cynrychioli 3 allan o'r 4 rhanbarth yng Nghymru yn y gorffennol. Mae'r olwyr y rhai ifanc a chyffroes Harrison James a Ryan Davies wedi camifenio o'r academi a phwy gall anghofio ymdrechion Jacob Beetham ac yn benodol Cais Tio Cybango yn erbyn y Harlequins yn Cwpan Ewrop. Ac Glyn Ebwy y gwrthwynebwyr yn edrych i ddod ar hediad trychnebus o golli 9 yn olynol i ben. Bydd profiad y 2 brop ar yn Chownley a Rob Seven Oaks na allweddol sydd i Ebw am gystadlu ymysg y blaenwyr. A gosod llwyfan i'r rheng ôl ar brodyr Young. Owen a Lewis, yn fel dyn ni wedi gweld meibion da Young, prif hyfforddwr rygbi Caerdydd. Y 2 yn gallu creu hafoc ar ei dydd. Mae'r rhaneri efo digon o brofiad rhanbarthol. Jonathan Evans wedi ymuno'r scarles a Rhys Jones gynt o'r dreigia. Bydd y maswr angen llenwi bwlch absenoldeb. Prif sgoriwr y clwb eleni, Lewis K. Williams. Ie. A mae'r cefnogwyr ifanc o'r clwb rygbi Cymru Caerdydd i weld ar fath o dyna ar ei brest wedi dyma i gefnogi tîm y brif ddinas. Ac ar hyn o bryd, mae'r tywydd yn berffaith wedi bod yn sych yma wrth i y captan Glyn Ebwy, John Evans, arwain y tîm allan. Glyn Ebwy yn ei kit traddodiadol wrth gwrs, gwyrdd, coch a gwyn ac yn gynnyll yn nghanol y cae wrth i Gaerdydd rhedeg allan yn ei glas y dyd traddodiadol wrth gwrs i gymardiwiaeth y dorf yma ym Mharc yr Arfau ar nos Iau, digon oer erbyn hyn. Mae'r 2 dîm yn dod at ei gilydd ar
yr hanner i gofio Billy Woods, aelod y bwyllgor Clwb rygbi Caerdydd dros y blynyddoedd ac yn aelod allweddol yn hyfforddi'r ieuenctid dros y blynyddoedd. A yna funud o dywelwch felly i gofio Billy Woods. Please stand for a moment of silence in his memory. Thank you. Ni cof Billy Woods o Clwb rygbi Caerdydd. Ac Andrew Coombs wedi cyrraedd y blwch sylwebu, ond cyrwch ni Harrison James i ni gadw llygad arno fo ar y maes i Gaerdydd, yn aelod o'r Academi ac yn gynto goleg Caerdydd ar fro, wrth gwrs wedi ennill pencampwriaeth rygbi pawb. Cymryd ysgolion a Chlega Cymru y tymor yma am chwaraewr amryddan iawn y canolwr. A dyma ni'r dyfarnwr Aled Evans o Gaerfyrddin. Dyma yn cadw trefn ar y cyfan yma ar barc yr arfau. Glyn Ebwy sydd efo'r cyfrifoldeb i gychwyn y gêm, a mae'r bel yn wylo'r maswr Rhys Jones. Jyst yn disgwyl i'r tîm camra'r ochr bella nai. Redag oddi ar y cae. A dyma ni'n mynd. Rhys Jones yn newid cyfeiriad. Efo'r goes chwith ar bel. Syth lawr canol y cae. A bydd Glyn Ebwy yn sicr eisiau cychwyn y gema ar dan. Oedden nhw eisiau gadael unrhyw Gaerdydd. Yn gyflau Gaerdydd ymosod yn gynnar. Dan Fish, dan Bwysand yn bylchu ag yn holli. Rwy'n gweld pam bod oedd i dod allan i hymddeoliad cynnar. Stay on, Green. Stay on. Yn y bel wedi arafu. Hold. Blue scrum out, hold. Okay. I Rhys Jones sy'n disgwyl amdani yr un opsiwn. And run. Y bel yn cael godi'n uchel. Jones ar ôl i bel ei hun yn neud yn wych yn ei ennill un gorfforol. Cyfle cynnar. Chwaraewr Glyn Ebwy'n gofyn am y kick dros top, yn gweld yn cefnwr yn y dwyregian. Mae Glyn Ebwy dwi'n siŵr fel y tîm traddodiadol yn dîm corfforol nis gyfleinwyr, dwi'n siŵr wrth i Ffranchir ydy gic na drwad, dyna maen nhw eisiau neud i rhoi'r elfen gorfforol na yn gynnar ar y maes i a rhoi i stamp. Gwaith wych gan Rhys Jones i roi'r bel lan a wedyn edrych bel yn ôl. Ond fyna jyst yn cico'r bel i ffwrdd Glyn Ebwy, yn gwasgu'r bel mewn i 22, ond hoffwn i gweld nhw cadw'r bel, mynd trwy'r cymalau, trio roi pwysau ar Caerdydd pan maen nhw yn yr ardal cywir. Hold on. Dan Fish efo'r droi'r chwith enfawr na sgyn i roi hwnna o'r bell lawr y cae a phosib. And run. Yn gynnar mae hon i droi i fewn i gêm gicio. Neb yn cystadlu tro hyn i Glyn Ebwy. Gic bach rhy bell am y gystadleuaeth yn yr awyr. Ond Glyn Ebwy'n ennill y gystadleuaeth ar y llawr. Wel, dau cic ni wedi gweld mynd lan yn yr awyr. Un Rhys Jones yn dal yn gyntaf. Tro na, nhw ddim yn... Y cic bach yn rhy bell, ond y gwaith ar ôl y cic yn cwrso. Tair chwaraewr o Glyn Ebwy yn y tacl fyna. Ac yn jyst enll y bel nôl. A mae'n dechrau dda iawn i Glyn Ebwy. Y dechrau perffaith os di Rhys Jones. Yn gallu hawlio'r triffwynt cynta agoriadol yr ornest. Ac os mae Glyn Ebwy yn mynd i lwyddo, Andrew, maen nhw'n ddibynnu ar pobl fel Rhys Jones i chwarae ar y lefel proffesiynol fel y mewnwr Jonathan Evans. Maen nhw'n mynd i fod yn gwybod ar ei gorau hyn yma. Yn sicr, a chi'n gallu weld beth mae Jason Strange yn meddwl o Jonathan Evans wedi ddod mewn o bagoed, ac mae'n rhoi y tag y captain i fe yn syth, felly mae'n gwybod fod Jonathan yn cael lot o profiad ar y llwyfan fawr, a hefyd Rhys Jones. Jones cymryd i amser yn anelu. Dim smic o wynt yma yng Nghaerdydd. Mae'n ddigon pell yna'n sicr, ydy'n gywir. Ydy.
A bydd Jason Strange wrth oes i Pigoffi'n hapus iawn efo'r ymdrech agoriadol i'w dîm. Caerdydd dim. Glyn Ebwy 3. Oedd yna beth mae Glyn Ebwy wedi gwneud, wedi nôl i Jason Strange, tynnu Jason nôl mewn, wedi cael amser anodd o fe, wedi colli 9 gêm yn olynol. Wedyn Glyn Ebwy cyfarwydd, o'n i'n gweld Mr Lang fyna yn eistedd nesaf at Jason Strange, nes i chwarae gyda Lang yn Glyn Ebwy, pan ma'n yn ifanc. Mae'n neud swydd yn diwedd, pan chi'n dod â pobl nôl mewn i'r tîm. A rhaid cofio, mae Jason Strange yn hyfforddi rhwng 2010 a 15, ac oedd yn gyfnod llwyddiannus iawn o fod yn osod y sylfaen pan wnaethon nhw'n gallu gyngrau yn ôl yn 2016. Ie, yn union, a dyna pan mae Glyn Ebwy wedi torri fe nôl mewn. Bydd nhw'n gofyn i Jason Strange nawr trio wneud yr un peth. Mae gan fe sgwad gwbl wahanol, ond fel ni'n sôn, yn cryfhau'r tîm. Ie, ond adeiladod o dod dyddi yna'r tîm o'r cyngreiriau i sy'n ôl i'r uwch gyngrair. Diolch yn ddiarth iddo fo. Gorau cychwyn o'r cychwyn wy'n y lai, ond ddol iawn y tîm yn yr uwch gyngrair ar yr achlysur yma. Reit, dyma'n ornest, dwi'n siŵr fydd ardal lle mae Glyn Ebwy'n draddodiadol wedi bod yn gry, ond mae Caerdydd yn y pac erbyn hyn efo cyrff anferthol yn hogia mawr grymus efo Morgan Allen y mwyaf i gyd siŵr o fod ar safle'r wythwr, a'r Caerdydd yn cael y hyriad cyntaf, ond ryddhau'r olwyr Cybango yn cael ei ddal. Glyn Ebwy ddim yn rhoi y ffwrdd ddigon cyflym. 14, wrong side, move. Mae gallaf hyn yn poeni Glyn Ebwy rhyw fymryn. Caerdydd yn cael yr gwthiad cynta a'r cynnar na yn y sgrym. Ie, fi'n nabod y props yn dda. Brynley Tom fyna, rhif 1 i Caerdydd yn rhoi problemau mawr i Robert Sevenoaks. Robert Sevenoaks wedi bod yn Glyn Ebwy am blynyddoedd. Really controlled. Ac Brynley Tom's gynt o Bedwas. Ni ddod lawr gyda Steve Law. A mae wedi wella i gêm ers fe fod ma. I colli pwysau. Lot yn fwy ffit. Alun Rhys hefyd dod lawr o Bedwas. Ie. Rwy'n rheng mlaen. Hyn gapten Bedwas, dwi'n meddwl, Alun Rhys. Cywir, da iawn. Ar y cwys yma. Ie. A dwi oedd yn licio gweld y tîm ac sylweddoli bod Brynley Toms yn enedigol o Bermuda di cynrychioli'r wlad. Am Jake yn Beetham. Mae gynnu cyntaf o. Dim amheuaeth o gwbl am honna. Jake yn Beetham. Ti fo mor gywir efo'i gicio trwy gydol y tymor. Yn cymryd ei gyfla cyntaf o. Ac toc 6 munud ar y cloc, a mae'r sgôr yn gyfartal. Caerdydd 3, Glyn Ebwy 3. A dyna ni, Ian Evans. Erbyn hyn yn hyfforddi draw y man Caerdydd, a wedi cael ei dynnu fewn i rhan o tîm hyfforddi Academi'r rygbi Caerdydd, a dwi'n siŵr fydd brofiad o yn allweddol ei ddatblygu chwaraewyr ifanc yma cymaint yn cael y profiadau ar yr Indico Prem gan y clwb rygbi. Jyst edrych ar y ffordd mae Glyn Ebwy yn amddiffyn fan hyn. Maen nhw'n cael 3 yn y cae ôl, yn llenwi'r cae ôl. Cyfleoedd i Caerdydd yn y gwmpas. Glyn Ebwy. Am y cic maen nhw'n mynd. Ni wedi bod yn gêm geidwadol yn y munudau cyntaf, gêm gicio di'r opsiwn i weld, ond cyfle i Gaerdydd fanteisio, fan nhw'n edrych i fynd yn llydan, ond Beetham yn troi yn ôl ac yn edrych am diriogaeth gyntaf. Os cyfle wrth ymosod oes. Yn neud yn wych mae Evans. Yn cyfle wedyn i'r blaenwyr fynd trwy'r cymala. Yn cyfle Evans i fynd nôl ar ei draed. Teg at yr ochr dywyll. Ddim di ddal. Wel, ni am ddeud ddim di ddal. Ond wedi i'w ddal yn ôl y dyfarnwr Aled Evans a cic a cos bydd mor rwystredig yn ydy. Ie, yn sicr, yn ywedig o gwmpas ardal hon. Yn ywedig pan chi'n cael y bêl hefyd, mae'n rhaid i chi fod yn glân gyda'r bêl. Mae'n lot fwy anodd trio amddiffyn tîm fel Caerdydd. Ond yn sicr pan chi'n cael y bêl, mae'n rhaid i chi fod yn cael weld ymateb Rob Sevenoaks fyna. Mae wedi bod o gwmpas am digon i gwybod pa mor bwysig yw cael y strategaeth ymadael yn iawn. Ie, Lewis Young angen dweud gollon y bêl cyn dod nôl ar ei draed.
Ac dyma ydy'r canlyniad Caerdydd i fewn i 2-20 Glyn Ebwy ar lein. Yn anffodus i'r tîm cartra yn ddiffygiol. A mi oedd Steve Lawn trafod cyn y gêm yn doedd mae cywirdeb oedd y gwahaniaeth yn erbyn y Quins yn y cwpan. Pan ffwg i'r Quins yn y chwarteri mynd drwy'r i'r rongyn derfynol. Ac yn amlwg allan hyd yma yn y gêm. Y cywirdeb yn cweit ac yr lefel angen reidiol yn yr oer fel. Ie, ond Pac Glyn Ebwy yn wedi wych i cael y hyder fyna i wneud yn lawr. Sawl Pac ni'n gweld jyst yn aros lawr fyna. Yn poeni am beth sydd i ddod. Ond fyna Glyn Ebwy yn mynd lan, cystadlu'n galed. Ac yn rhoi'r pwysau ymlaen am y camgymeriad. Caerdydd yn trio gwthio'r sgrym am ymlaen eto. Glyn Ebwy dan bwys o'r pêl yn tasgu allan yr ochr bell yna. Young. Rydw i wych oddi ar gefn, ymdrech Evans. Glyn Ebwy'n edrych am ffordd i gicio'r bêl o lawr y cae yn rhywsut. A fo'n i clywed gan y dyfarnwr honna wedi i gario yn ôl ag camgymeriad arall yn llithro fewn i'r chwarae gan Glyn Ebwy a honna gan Ethan Phillips. Ie, un peth o fi fyna Owain, mae'n rhaid i chi fod yn glân a just yn trio bryso, trio mynd roi gloi fyna, just roi troed ar y bêl, arafu fe lawr. Cystadlu'n wych eto Glyn Ebwy, ddim yn ofni mynd i fyny yn yr awyr. Mae'r blaenwyr yn cael ei bysydd ar honna. Rhys Jones efo'r troed chwith na. Di hwnna'n ffeindio'r yslis, ydi just. Ond camgymeriadau gan Glyn Ebwy, maen nhw'n cystadlu'n rwd yn y leina, nid pethau'n anodd i Gaerdydd. Ie, a gyda peth bwysig fyna nawr bod y bêl wedi mynd dros yr yslis, rhoi cyfle arall i Glyn Ebwy. Os mae Caerdydd yn colli un arall fan hyn nawr, 3 yn olynol, wel mae'r bachwr yn dechrau mynd wedyn. Anstey yn ennill y bêl yn yr awyr. Y gŵr o goleg y cymoedd. A'n cario yn wych o'r canol. Yr amddiffyn Caerdydd ar y droed flaen. On the ball, first one. Wedi golli Rhys Jones ar ei droed anghywir ella. Os ydi pwyllo rhyw fymryn yn rhoi tir i droed chwith. Ond y dacl yn gri. Ac ameiliad, chwarae bler gan Caerdydd a Glyn Ebwy yn mwyneba y tîm cartra. Ie, mae Glyn Ebwy yn gwneud pethau dda, yn dyn nhw. Maen nhw'n ennill y bêl nôl, a wedyn ddim digon o reolaeth dros beth maen nhw'n gwneud. Rôl ni, jyst yn cico rhy gynnar neu jyst yn trio cico off y troed anghywir. Hold! Taliad arall yn gywir gan Alun Rhys. Y symudiad bach nôl ar ochr dywyll, y cic lawr cae. Os a dacl oddi. Bale. Oes. Got the ball on. A fydd hwnna eto. Number 1, yes. Cawr. On the 15, yes. Pa mae'r bêl yn ddwylo y gwrthwynebwyr ddim ar ôl wedi cico'r bêl lawr y cae. Mae Led Evans yn golwg agosach ar hwnna i weld os yna ryw ddiriw a cosp mwy i ddilyn. Ar y golwg cyntaf, dwi'n meddwl bod ti'n llawer mwy na cic cosp ydi? Na, cic cosp i fi a jyst cael gair gawr yn cawlu a'r captain Glyn Ebwy i ddweud i ddim eisiau gweld hon yn y gêm. Mae'n gallu tynnu allan o hwnna, mae'n gwybod beth mae'n neud, ond dwi ddim yn brwnt, yn sicr mae'n gwybod beth mae'n neud. Ie, gadael wybod. Wedi real time, dew? Gadael ei ddewis wybod bod o. Real time. O'i flaen o. Allwn ni weld Gareth Newman yn sefyll drws nesa i Aled Evans. Gareth Newman yn brofiadol ac wedi dyma ni sawl gêm. That's going to have a foul play, yes. Ar it's y lefel completely yma. needless by Green 1. It's off the ball and it's a shoulder and it's late.
So based on that, I'm thinking yellow cards. Mark is back there against green one. Agree? Gar, happy? Happy win? Yeah. Yeah, 1 and captain, John? So we've gone through it, yeah? It's foul play, it's late, it's with the shoulders. Completely needless and avoidable, it's the yellow cards. 10. Gyda ni'n wybod. Dwi'n gwybod lle mae ni'n mynd, jyst yn meddwl bod yn gynnar yn y gêm, falle bydde wedi jyst yn rhoi ffregaeth i Glyn Ebwy, ond na, mae'n iawn, yn edrych dros hwnna fyna, gwrando i dyfarnwr yn siarad dros beth digwyddodd. Ffili dadleuo. Ie, mae'r ffordd mae dyfarnwyr yn torri pethau lawr i'r manylun ac wrth gwrs nhw'n gyd y cael ffordd sgora. Erbyn hyn i gael yr un meddylfryd ar un dadansoddiad o unrhyw sefyllfa. Ond nawr, mae'n rhaid nhw amddiffyn sgarmes symudol fan hyn, heb un o'r goreion yn amddiffyn. Prop, trwm. Ie, a Caerdydd, dyma nhw'n dod. Alun Rhys o bel dan i Gesail. Yr olwyr yn ymuno hefyd. Mae'n Cais yn edrych yn anochel. Ac ydy Caerdydd wedi croesi. A pwy di'r gwr? Efo'r bel dan i Gesail. Nathan Hood, y sgoriwr. Ac dyna ffordd i gosbi unrhyw dîm sydd wedi troseddu. Ie, gwaith gwych o Caerdydd fyna. Cic cos pawd iawn i nhw. Bale yn y gornel ar ôl y Caerdydd melyn. A jyst yn cadw'n dyn. Cadw'n mynd ymlaen, cadw symud y traed. Mae rygbi yn gêm hawdd yn dywe. A mae'n rhaid i chi edrych ar Glyn Ebwy ar y foment yn gweld lle maen nhw'n mynd yn anghywir. A mae'n rhaid nhw tryso hwnna. Ond gwaith arbennig o Caerdydd. Nathan Hood, y sgoriwr. Wedi dod i fewn i'r tîm yn lle Alex Everett am hon. Hood, un arall wedi cynrychioli bedwas yn ei yrfa. Chwarae dan Steve Law yn eto. He hasn't started. No, he hasn't started his runner. Jake yn Beetham cyn heno wedi trosi, erbyn hyn wedi trosi 88% o'i gicia at y pist. 83% oedd o ar ddechrau'r noson. A mae hwnna'n fethiant twin i'r cefnwr wrth i lithro heibio'r postyn chwith. Ac fydd Glyn Ebwy angen dod at ei gilydd wrth gerdded nôl at y ffinell hanner. Maen nhw'n gorau, wel, cau y drysau'r siop o pwrpas dros y 10 munud nesaf nes maen nhw'n nôl i fyny i 15-1. Ie, mae'n siom mawr bod nhw yn y sefyllfa hon nawr. O'n nhw'n dod mas a cael dechreuad dda. O'n nhw'n cwrso'r ciciau'n dda, a rhoi pwysau ar Caerdydd, ond nawr mae'n jyst yn rhoi pwysau ar ei hun. Dwi ddim yn meddwl bod Caerdydd wedi wneud lot, ond yn sicr mae'n teisio ar y Caerdydd melyn yna yn y cornel. Bango, er llawer le i weithio. Ond eto, diolch angen llawer le fe i gyflymdar. Mae allu i ochr gamu. No, it's fine. Yn Ebwy cystadlu yn y dacl y Caerdydd yn eich am ongl gwell neu bach fwy o le ar gyfer y gic lawr y cae. Y bocs yn uchel yn yr awyr Caerdydd ac y Bangor i holi. No contact. Yn cael ei ddal o lan. Be mae Glyn Ebwy'n gallu gwneud rwan o fewn hanner Caerdydd. You're off now. Ennill tir fod yn gorfforol ymysg y blaenwyr. Lost blue. Evans yn eich ledu. Francini. Taflu tu allan. Franci yn gwthio dan ffis allan y ffordd fel bod yn yna bron iawn. A dyna wedi codi bach o wynt i hwyliau. Glyn Ebwy. Y dorf yn dechrau codi llais hefyd. A'r cic gos mynd i lyn. Jones yn ochr gamu. Lawr y le yna. Move. Caerdydd, mae'n un llinell trefnus ar hyn o bryd. Sullivan to 9.
Yr Real Fantais yn parhau gael ei chwarae. Y gig dros top yn edrych yn bach o wagle lle mae hon yn mynd i adlamu. No advantage, going back here offside for the team. Ond gwerth cynnig Andrew wrth chwarae Real Fantais. Wel, mosod da o Glyn Ebwy yn gyntaf lawr ar yr ochr dawel fan hyn. Reit ar y llinell. Yn croesi Llyr Fantais, wedyn Jonathan Evans gyda'r digon diallus i gweld am diffyn Caerdydd yn araf iawn yn dod nôl. No, just offside. Yeah. Dyna beth mae chwaraewyr fel yna yn prynu chi. Maen nhw'n gweld pethau'n digwydd o flaen nhw. Shot? Ie, nhw'n... Shot called? Sgwrsio'n ddwys am be i wneud wrth gwrs dyn yn brein yn y blaenwyr. Weld eto Dom Franchi'n defnyddio ei gryfder yn arbennig o dda. Ie, dyma Jonathan Evans, jyst yn gweld y dyn yn codi nôl i'w draed. Ddim lot mae'n gallu neud fyna o safbwynt amddiffyn. Ond clefar iawn o Jonathan Evans yn prynu kick-offs bob pwrpas. Ie, a rafi'r cloc hefyd. Ond ddim y gic hawsa i Rhys Jones. Wedi llwyddo efo unig gynnig hyd yma at y pist. Ond gic tipyn haws. Mae'n 3 phwynt gwerthfawr os di o'n llwyddo. Ie, ni'n clywed o'n chwyno lawr ar y cae wrth iddo dynnu honna heibio'r postyn. Ond eto, y cloc na yn tician i ffwrdd yn ar y bach. Nawr, dwi ddim yn cicio at y pist. Dwi byth wedi bod, ond weithiau dwi'n meddwl bod nhw'n meddwl fwy am y cloc fyna. A trio gwastraffu amser na beth sy'n digwydd gyda'r cic. Falle dwi'n... So ti'n licio fel bod ys nhw'n cymryd mwy o bwyll jyst i gicio'r bel a cael y 3 phwynt sy'n well? Wel, falle dwi'n siarad sbwriel, ond... Swn i'n dweud hynna. Tackle hedfan i mewn. Tackle! Gan Gwilym Bradley. Jones heb llawer o opsiynau blawr, gic lawr y cae, beat them. Yna, gweld y gwagle, yna'n gic hir. Mae'n Chris, mae'n noson ferffaith. Bod yn bach o'i fenter yn y tîm eto, neu jyst teimlo hynna'n allan maen nhw. Opsiwn sgwm o lai. Ie, mae'n dod yn dweud. Hoffwn i weld Caerdydd yn ymosod o ddwfn, fel ni'n sôn o gynharach. Mae Glyn Ebwy yn rhoi tair chwaraewr nôl yn y cae ôl, a maen nhw'n cael Caerdydd melyn, a maen nhw ddal yn amddiffyn yr un ffordd. Felly, sim lot o chwaraewyr lan yn amddiffyn yn y lein gyntaf. Ond mae'n edrych fel bod y ddau tîm wedi dod allan gyda cynllun, a maen nhw'n aros i'r cynllun ar y foment. Dwi'n siŵr bydd hwnna'n newid cyn bo hir. Mae bron 20 munud yn agosau ar y cloc. Sgor ar hyn o bryd i Caerdydd, Glyn Ebwy 3 a Caerdydd efo Alun Rhys. Ydych chi fanteisio ar gyfla yma'n hyn. Meddiant anisgwyl. Y bel yn tasgu'n ôl. Ac wedyn ymlaen. Ond eitha ymlaen gan Glyn Ebwy nôl y dyfarnwr. Ac gan Ethan Phillips. Number 6 off. Cwyrdeb yn y sefyllfa yna. Mae Glyn Ebwy angen wrth ni weld. Wel, prop dros dro be bynnag. Dwi'n tybio. Ross Jones o dod i'r maes wrth gwrs. Sabod. Houndley oddi ar y maes. Yn y call cosp. Yna fwy o gyfle hyd yn oed y fan hyn i Caerdydd fanteisio. Yn wedi yn 8 blaen ag fy rhywun arafach ar y maes. Eich yna fwy o fwlch hefyd yn y misgorolwyr. Ie, yn sicr mae'n gletach nawr yn dweud. O'n nhw'n lwcus iawn fyna i cael scrum. O'n nhw'n byr iawn amddiffynol o gwmpas y cornel yn araf yn mynd o gwmpas i amddiffyn.
Caerdydd yn cael llwyth o rhywun arafach ar y maes yn cael fwy o fwlch hefyd yn y misg yr olwyr. Ie, yn sicr mae'n gletach nawr yn Glyn Ebwy. O'n nhw'n lwcus iawn fan'na i cael scrum. O'n nhw'n byr iawn am ddiffynol o gwmpas y cornel naraf yn mynd o gwmpas i amddiffyn. Caerdydd yn cael llwyth o rhywun arafach ar y maes yn cael fwy o fwlch hefyd yn y misg yr olwyr. Ie, yn sicr mae'n gletach nawr yn dweud i Glyn Ebwy. O'n nhw'n lwcus iawn fan'na i cael scrum. O'n nhw'n byr iawn am ddiffynol o gwmpas y cornel naraf. Yn beryclus o agos erbyn hyn i'r linell gais. A mor hawdd a hynny yn iawn dweud bod Caerdydd i sgorio. Ond mae Hyd wedi gochron ni ar y lein. Am ddihangfa i Glyn Ebwy. Gadewch ni wylio. Wel, gwaith anhygoel gan Glyn Ebwy gyntaf, a wedyn Caerdydd yn dod nôl. O, mae jyst bwrdd pride yn dweud. O, mae dal soldw rhywun o'i flaen, o dydy. O, sy'n mi waith na hwnna. Mae'n ffein y clwb nes ymlaen. Ond ar ôl y gwaith calan i gyd, dim byd i ddangos amdano i Gaerdydd. A cyfle i Glyn Ebwy i wastio bach amser. Calls come in, it's early. Gaerdydd yn mynd i fewn i'r scrum, twtch yn gynnar. Ia, mae hwnna yn siom yn diwedd. Mae Glyn Ebwy ddal yn cael cardyn melyn, ddal lawr 1-1. A dyna lle chi'n wir yn gallu rhoi pwysau ymlaen, yn gwasgu Glyn Ebwy ar ôl y camgymeriad dros y llinell hefyd.
yn colli'r cais. Dau gangymeriad ar ôl I gilydd yn galluogi I Rhys Jones dan yr I dîm. O'i tu allan I 2 ar 20. Glyn Ebwy wrth I weld. Ar y camflin dod nôl i'r maes. Hold them again, no, we're making the yellow cards. Os rhywbeth, mae Glyn Ebwy gyda'r ddau dim ond ildio 5 pwynt ac wrth gwrs o'r sgarmes symudo na yn uniongyrchol o'r Caerdydd Melyn. Ie, maen nhw angen cyfnod na ar ôl reolaeth dros y gêm. Trio cael rhyw fath o tiriogaeth gyda'r bêl. Fish yn lledu'r bêl. A dyn Iwan Evans yn cael ei dynnu'r tir un arall o'r Academy. Gweld y bwlch tu ôl i'r asgellwr y chwith, ond hwnna'n allan ar ei ffen. Ac yn... two balls. Anghyfarwydd I Fish allan yn cael cymeriad. Mae'r bêl o ger I droed. Wel, o look yn dod y ffordd Glyn Ebwy ar y foment, yn dweud, tair peth fan'na, jyst yn dod off I nhw. A mae'n rhaid nhw'n manteisio hwnna nawr. Ie. Michael Blake. Okay, just keep it back a sec. Okay. Ni daflyd i'r lein sydd wedi cael ei gwtogi I fydd o'n 5 yn y diwedd. Caerdydd yn cystadlu'n yn ei llanas o'r leina I Glyn Ebwy. Allan mwy na llanes, mae'n dwy'n y bêl. A Caerdydd yn cario ar amddiffyn yn erthol Rhys yn gosod y bêl yn ôl. Fish. Hold it. Pic yr bêl, y letraws. Wedi ynysu braidd yn ei amddeud yn meiliad oedd Andrews yn ei wych. Y bêl nôl at Dan Fish. Y Dan bwysau. Y chwaraewyr mewn gwyrdd yn hyrddio mewn i'r dacl ac i'r sgarmes. So gyda lawr ochr chwith ma. Sydd mewn I ddwylo. Phillips mae'r bêl na. Gic gwael lawr y cae syth. At Fish a codi'r bêl yn uchel hwnna'n troi llun ffordd ar llall. Backwards. Ryan Evans methu chymryd ar y cynnig cyntaf. Hold. Ar hyn y bryd mae'r ddau dîm braidd allan o drefn. Fish yn codi'n uchel. Heb yn hawlio hwnna'n troi llun boman. Ond Beetham yn gallu manteisio. Caerdydd ar y droed laen rwan. Ramddiffyn ar chwal ar hyn o bryd gan Glyn Ebwy. Number 9 on the street holding on. Ond yn wych mae Jonathan Evans yn neud I ddwy'n y bêl ar y llawr. 9 on the street. Tag o'n I gyfla, mae Griff Rhys yn yr eisteddle. A Griff os i'n nghlwad I, be wneud I o'r hanner, wel, hanner cyntaf o'r hanner cyntaf o bethau. Os ddim lot o llif yn chwarae, ddau tîm I bod yn holl onest. Ni dangos cwpl o fflach yn cwpl o pethau ni'n neud a gêm ymwysodol o gwmpas y sgarmes yn eitha dda, ond dylwn ni bod yn falle 15-3 lan. Ie, mae oedd yn gêm dactegol, gêm gicio ar hyn o bryd. Ydy hynna'n fwriadol ar ddechrau'r dydd I trio ennill tiriogaeth ag ati? Ie, dyna beth sy'n siwto ni, ond bod yn teg I Glyn Ebwy, maen nhw wedi just bod yn eitha dofn ynglyn â sut maen nhw wedi just drop yn ôl, a maen nhw'n eitha cyfforddus ynglyn â gwaith y cicio nhw, ond nhw ddim yn y gêm ni wedi chwarae ynghynt yn y tymor. Griff, diolch am y sgwrs. Mae'n agwedd I gêm. Caerdydd hefo'r bêl. Dan I dwy'r ugian, y kickbox. Yn hir lawr y cae, ond Glyn Ebwy yn gallu dod yn ôl I fewn i'r hanner. Ond eto ddim wedi gweld Glyn Ebwy yn gallu sefydlu unrhyw batrwm ymosodol o'r pêl yn ei dwylo nhw. Wedi bod Dan bwysa rhan amlaen y ffeidio. No, that's the ball. Evans edrych am yr hedwyr. Scrum advantage. Unwaith eto cangymeriad rhwystredig o ran Glyn Ebwy. Caerdydd edrych wrth ymosod chwaraewyr diri ar y chwith ma. Os di Fish yn mynd I edrych amdanyn nhw. Unwaith eto defnyddio'r droed chwith na. Cabango y manteisio curo da ydi o'n mynd I groesi. Ac allan o ddim byd, allan o cic. Ddigon gwael. Theo Cabango gyda'i awch a'i anger a'i gyflymdra yn manteisio ar y cangymeriad lleia.
Ie, ac yn teimlo rhywbeth yn mynd i ddod fyna. Gormod o camgymeriadau o'r dau tîm a pan mae camgymeriadau yn digwydd un ar ôl y llall, wel, mae rhywbeth mynd i digwydd yn wedig ar cae plastig fel hyn. Cic yn mynd lan, diffyg reolaeth yn y cefn o Glyn Ebwy. Os chi'n gadael y bil mynd i'r llawr ar cae fel hyn, chi mewn traffer, yn enwedig pan mae'n chwaraewr fel Theo Kabongo yn dod tu ôl iddo fe. Ie, ac dangos ei sgiliau fel athletwr i neidio heibio'r tacl ola yna, yn cadw i gyd bwysedd ac yn croesiag. Os rhywbeth mae hwnna reid yr gwagle ar y sgorfwyd, efallai fydd yn galluogi i Gaerdydd ddechrau agor a mynd trwy'r gears. Ac Glyn Ebwy dan bwysa erbyn hyn Jacob Beetham hefo'r trosiad. Caerdydd yn tician ymlaen i 15 pwynt i 3, fy bron i hanner awr ar y sgorfwrdd. A Theo Kabongo yn mwynhau trydydd cais o'r tymor i Glwb Rygbi Caerdydd. Mae wedi 10 munud, 12 munud mawr i Glyn Ebwy wan. Ie, mae'n rhaid nhw gorff yn y hanner yn cryf nawr, trio cael rhyw fath o pwyntiau allan o'r hanner hon. Ond oedd yn diddorol i clywed Griff Rhys yn siarad fyna yn sôn bod Glyn Ebwy yn dwfn yn ôl. Ond mae Caerdydd dan yn cico'r bil yna. Blue scrum hat in front. Diddorol yn gweld os mae neges wedi dod ymlaen nawr i dechrau agor nhw lan. Chwarae fach fwy, os dyna lle mae'r cyfleoedd o dwfn. Ie, achos mae hefyd, os ni'n dechrau'r ystadegau Caerdydd yn ystod y tymor, maen nhw wedi sgorio ar gyfer taled 38.5 pwynt y gêm, ond yn amddiffynol maen nhw wedi bod yn ddiffygiol yn ildio 27 pwynt. Ond ydy Glyn Ebwy eto ddim wedi rhoi pwysau ar yr amddiffyn yna. No, mae'r ystadegau yna yn rhoi popeth am y ffordd mae Caerdydd yn chwarae. Maen nhw'n sgorio lot o pwyntiau, ond hefyd maen nhw'n rhoi lot o pwyntiau i ffwrdd, felly pam aros o gwmpas hanes chi, jyst roi'r bil lawr na. Paid rhoi unrhyw pwysau ar amddiffyn, ond hefyd mae Glyn Ebwy yn sgorio gwmpas 13 pwynt y gêm, felly mae hwnna'n dweud y stori hefyd. Ie, mae'n adrodd cyfrola amdan pwy allai ddod ffefrynna wrth fynd i fewn i hon hen o ma'r bar Caerarfau. Ond camgymeriad gan Gaerdydd yn rhoi cyfle erbyn hyn i Blake Caneli mewn i'r lein ac efallai i roi sylfaen i lawnsio ymysodiad. Wrth i Choundley rhoi ei orchmynion. Ar ymlaen neb o Grandon, Lewis Young yn ennill y bel. Ac mi oedd y neges, oedd y glir toeddad, a neto neb yn siwr iawn beth yn digwydd. Ie, wel mae lein Glyn Ebwy wedi mynd nawr. Gwelwn ni nhw'n colli un cwpl o funudau yn ôl. Dyn nhw ddim yn cael unrhyw un off y llawr. Mae'r sanas na, maen nhw'n araf yn dod mewn. Pan chi'n galw lein, os chi'n dod mewn yn araf, mae'n rhoi pwysau arnoch chi. Achos mae Caerdydd yn jyst yn aros i chi, maen nhw'n gallu darllen fel body language pan chi'n dod mewn. Os chi'n am bwysau, mae'n rhaid chi ddod mewn yn gloi, a jyst mynd yn gyflym. A mynd i'r tu blaen, os rhywbeth, jyst i ennill y bel. Ie, os dyna lle mae'r lle, ond i fi, jyst cyflymda, bod yn penderfynol iawn. Jyst yn dda gan Ebwy, Morgan Allen, yr wythwr. Yn anodd i dynnu'r tir yn ennill talp o diriogaeth. Harrison James yw'r cic lawr caeth, Theo Kabongo, mae ar ôl hon, mae'n gawlyn. Ydy o'n di ennill y bel, ydy bel, ni aros ar y tir. Cadw'r bel ar y maes, y tacl o fuan. Caerdydd dal i ymosod. Okay, the throw advantage is holding on. Reit, ac arwch chi weld beth sy'n digwydd yma'n hyn. Time off there. No, time off. No. Ie, ni'n meddwl allan o waith pendroni. Achos a di hyn yn gallu fod yn gic a chais cosp. So we've got early tackle by 15 green. Yeah. We've got 14 blue meters from the goal line here. Yeah. It's scratching the if he picks up the ball. Yeah. There's a probable try take place, but for the actions of 15 green. So we're just going to check it. Yeah. We're going to have a look. Right. Yeah, felly'r cwestiwn ydy, a oedd cais anochel yn cael ei sgorio nag bod y dacl wedi cael ei wneud. Ac yn y chlysur yma yn gywir i feddwl, gan bod y let me know when you get there, pal. Wedi tynnu fo allan o'r sefyllfa yma wan. Falle bod yma o gwbl. Efo'n penderfynu os ydy'n gais cosp. Okay, so we've meddwl bydd e wedi sgorio'r cais yn personol, ond dwi'n i weld eto fan hyn nawr. Yn sicr os mae'n cymryd mas,
You ready? Yeah, I'm here. Yeah, play it down. Play it down. Bys yma'n cyrraedd mewn pryd? Na, dwi ddim yn credu. Mae'r ongl hwnna'n ddangos yn well. Caerdydd Melyn a Cais Gosb yna I fi. Okay, Wayne. I beth yn gwerthodi. Mae Keep showing this angle once again. Mor gyflym. Ie, mae'n wych cael rhyw fel na asgell. Jyst yn mynd, gallu roi'r bil ar draws yr olwyr, a wedyn cico o'r ochr arall y cae. Dod o'r amddiffyn lan. Come back to me, please. Pob diwrnod o'r wythnos, mae'n mynd i cael cyfle I sgori. Are you happy there? Yeah, that's clear for me. So 15 green makes that tackle at that point when he's 10 metres outside from the goal line. Okay, can you put it back on me, please, Wayne? Thank you. So we've seen all the angles. 15 green makes an early tackle. I believe that the colour is at least 15 metres away, and at the point that 15 green makes the tackle, but for his actions, 14 blue would have picked the ball up and probably scored the try. Do you agree? Yes. Yep. So on that basis, 15 goes to them and spells the try. Thank you. Yeah. So esboniad 15 green tackle prevents probable try. Dwi'n sy'n diddorol fan'na. Mae wedi cymryd y cefn o'r Ryan Ems allan o'r sefyllfa. Os nad yw e'n gwneud y tackle yn gynnar, a mae'n gadw cyfongo pigo'r bel lan, mae e'n gallu gwneud y tackle. Gyfreithlon. Chi'n deall beth yw'n dweud? Ie, os ydy pwyllo bach, sy'n gallu tackle atal y cais. Ie. So, a ddylen nhw edrych ar hwnna, dweud, os nad yw e'n gwneud y tackle yn gynnar, ydy e'n gallu gwneud y tackle. Os nad yw e'n gwneud y tackle, ond mae'n cael ei cymryd mas o'r sefyllfa, herwydd bod wedi gwneud y tackle yn gynnar. Pob diwrnod o'r wythnos, mae e'n mynd I wneud y tackle os mae'n pigo'r bil lan, ond gan y reolau? Yndi, ond gan bod wedi troseddu, mae'n cael ei dynnu allan o'r sefyllfa'n gyfan gwbl. Beth dyle fe wedi wneud, yw jyst ganle pigo'r bil lan a wneud y tackle. Liverpool! Dan holl bwysau am haws deun o greid. Dwi'n gwneud drafod dipyn mwy ar hwnna yn ystod hanner amser. Ond y gwirionedd ydi Caerdydd 12, Glyn Ebwy 3 ydi hi. Mae Glyn Ebwy angen rhywbeth yn sydyn cyn yr hanner os ydyn nhw'n mynd I fod yn gystadleuol yn yr ornest yma. Young. Alex Hawdd, os ni'n dweud, yn cario nawr yr ochr dywyll na. For 4 off green on the deck. Yn mynd I tharo ymlaen ar pethau bychan yn mynd o'i le gan Glyn Ebwy. Mwys ar pwysa gan Caerdydd sy'n achosi'r camgymeriadau. Ond mae'n rhai sydd yn dod atal unrhyw lif i'r chwarae ar hyn o bryd. Ar y sgwrdd, sorry. Ie, bwysig nawr bod nhw ddim yn rhoi cic y gosbi ffwrdd fan hyn Glyn Ebwy. Fi'n cael set am ffano fan hyn. Os chi'n arweinydd yn y tîm Glyn Ebwy nawr, chi'n dweud i'r bechyn, boys, mae'n rhaid I enll y bil na yn ôl fan hyn. Mae'n rhoi cic y gosbi ffwrdd yn hawdd. Bind! Set! Sgwni'r sydd Caerdydd yn chi fentro o ddymder yma hyn wrth ystyried bod Glyn Ebwy am yr ail dro I lawr I 14 dyn. Y cic letraws yn wych yn bron a darganfod Ryan Davies, ond unwaith yr agor I ddwylo fo yn gadael o lawr. Ie, mae'n rhaid I fe cymryd hwnna. Os mae'n cymryd hwnna, mae'n off. Mae'n bant. Gwaith gwych gan Dan Fish yna, jyst I gweld y gwagle. Okay. I love it. Mae un amddiffynol Glyn Ebwy dros lle I gyd. Felly mae Dan Fish yn gweld hwnna. Cofiwch maen nhw un ddyn y brint. Tiol hwnna yn y cefn. Mae'r asgellwr wrth gwrs. Ac am sy'n bod allan mor llydan hynny. Wedi gorfod disgyn i'r safle'r cefnwr don un. Di cael ei dynnu fewn bach yn mwy. Ie, o'ch chi'n gallu weld y sgell arall hefyd. Mike Powell yn dod ar draws. Mae'n galed pan chi'n colli cefnwr I trio edrych ar ôl y gwagle I gyd. Ond dyna beth mae chwaraewr Dan Fish yn neud. Pan mae tîm yn colli chwaraewr, mae'n rhaid I chi edrych ar beth yw swydd y dyn na. Beth mae'n bydde fe'n neud nawr yn y sefyllfa hon. A mae'n rhaid I chi chwarae at hwnna. After play, 5. Concede that. Cybach o driniaeth. Sgoriwr. Nes cynta o 3 I Gaerdydd. I know, Dan Fish wrth gwrs wrth bod yn rheoli y tîm. Yn gwr y profiadol. Sydd wedi sgorio 193 o bwyntiau mewn 70 o gema cyn heno I Gaerdydd.
Dyn ni chwarae dros 110 o gema. Okay. So I think this is a good time. 5 minutes till half time. We agreed. We're going slow. There's a separation between our bind and our set. Do we agree? Yeah? Let's make it happen. Okay. Ie, rhaid mlaen. Bach yn gyffredus. Load up! 22 diggers! Gan y sefyllfa, mae Glyn Ebwy wedi digon. Let's have a gap. O dir i ledu on i'r chwith. Os dwi'n dymuno. Ond wrth gwrs yn gyntaf, mae angen y sgrym a fod yn gadar. Mae nhw angen cael rhyw fath o lid. Cyson i'w chwarae nhw a torri'r camgymeriadau yna allan. Yn Caerdydd eisiau codi'r pwysau. Y symudiad sydd lawr y canol mae Phillips yn dod. Glyn Ebwy wedi hollti'r amddiffyn Caerdydd ar ei sodla. Yn cario yn gyrru yma, Alex Howe. Allan i'r chwith maen nhw'n dod, mae yna ddynion yn sbar. Ond dim llawer o le i weithio ar hyn o bryd. Rhyw 10 metr yn bryn ma Glyn Ebwy. Ta sgôr yma'n hyn yn bendant yn codi i ysbryd. Okay, hold on a second. Sgwn i fynd penderfyniad dyfan o fan hyn. Dwi'n bod Morgan Allen wedi cael ei gosbi am taclo ar y llawr, neu ta bod o ar y llawr. Okay, thank you. Penalty's going to be against him, make sure you're right. Y gêm, wrth gwrs i'w chwarae ar y traed ydy'r rygbi. Gan aml iawn, mae'r trosedd yna'n cael ei methu gan ddyfarnwyr. Ond gwelliant gan Glyn Ebwy. Ie, sicr mynd trwy'r cymalau. Mae'n corfforol yn cario'r bêl. Gweld ni'r canolor Ethan Phillips yn mynd trwy'r gap. A wedyn yr 1-6 Alex Howe yn dod o gwmpas y cornel yn corfforol. A dyna beth chi eisiau. Dyna beth mae'n rhaid i chi wneud. Mae rygbi'n gêm syml iawn fel ni'n sôn. Ys croes i llun chwantus a rhoi cyfle i 9 a 10 i reoli'r gêm. Ond yn sicr mae'n rhaid i nhw cael cais fan hyn. Mae'n rhaid i mynd am y cornel. Scrum call. Neu scrum. On me! Lein di bod yn ddiffygiol, ond dim bod y scrum di bod yn ofnadwy o gadar, ond wedi cael meddiant o'r ail gychwyn yna. Ie, a dwi ddim yn lle dda i fod mewn gêm os chi ddim moyn rhoi'r bêl mewn i'r cornel. Mae'n rhaid i chi cael arf. Mae pob un sydd yn gwybod Glyn Ebwy yn gwybod dros y blynyddoedd, cryfder fwyaf nhw yw'r sgarmau symudol. Dyna lle maen nhw'n cael pwyntiau i gyd nhw bron. Roedd o lein di cael ei alw'n catching Cairns yn flynyddoedd, doedd am Cairns yn sgorio o'r sgarmesu symudol ac yn brif sgoriwr o'r rhengol am flynyddoedd. Ond am ni Glyn Ebwy yn dod metr neu 2 yn bryn, dyma'r cyfle gorau o'r hanner i'r welwyr. Un pas arall y bosib yn troi chi. Mae Mike Powell methu cyrraedd y lein. Mae'n dod yn ôl, mae'na gyfle arall. Ydyn ni cyrraedd, mae Glyn Ebwy'n dathlu. Time is off. Time off. Maen nhw weld wedi croesi, ond efallai fydd Anad Evans angen sgwrs. Efo dyfarnwr cynorthwyol ar ochr bell yna. On-field decision is try. We believe we have a grounding. We just wanted to make sure that he doesn't have the ball on the ball. On-field is try. Thank you. Gwaith arbennig o Glyn Ebwy fan hyn. Mynd ar y scrum. On-field is try. We're going to have a look for anything. Chwarae off y scrum yn gryf hefyd. Gyda wythwr. To try, I'll try. Lewis Young. I'll to try. Yeah, good work. Thank you. Howard, yeah. 1-6. Sy'n sgorio hwnna? Say we're on-field decision. Try score. Ie, am y gweld di o fan hyn, ond un ffordd neu llall. Mae Glyn Ebwy wedi sgorio a cais i godi'r ysbryd a codi llais y dorf. Ac mi yw'r sgôr yna'n angenrheidiol os oedd y gêm yma'n di fod yn gystadleuol. Ie, chi ffili gofyn fwy o'r chwaraewyr Glyn Ebwy fan'na. Rheolaeth beth, o dros beth o'n nhw'n neud, reit o'r scrum. Pawb yn gwybod ei swydd. Ac mae hwnna'n cais mawr i ddod yn nhw nôl mewn i'r gêm. Rhys Jones yn methu ychwanegu'r pwyntiau. Felly mae'r sgorfwrdd yn aros yn Gaerdydd 22. Glyn Ebwy 8 efo 2 munud yn weddill ar y cloc yma ym Mharc yr Arfau wrth ni weld Alex Howe yma. Sgoriwr y cais. Mae o leiaf mae hynny'n codi'r calona, codi'r ysbryd
wrth edrych i fynd i fewn am yr hanner ac efallai bod y sgwrs gan Jason Strange yn bach yn wahanol. Last blue. Don't come blue. Okay, thank you. Yeah, sicr, maen nhw wedi rhoi rhywbeth positif i Jason Strange siarad dros. Just fwy o cyfleoedd sydd angen yn 22 Caerdydd. Fe heb cael lot. Morgan Allen yn hyrdio trwy'r dacl cyntaf. Mae o'n Ball's out. dalpin o ddyn. Fish yn edrych am y gwagle. Mae'n gorfodi Rhys Jones i droi. Jones yn llawer ddewis efallai blaw yn eli am yr ystlys, ond o'n cweit yn ffeindio Beetham. Mae'n codi'r gic yn ôl, yn ei gystadlu yn dan hon. Cael ei tharo ymlaen o bosib gan Glyn Ebwy ddechrau. 4 off blue first. Hwna, gan Knock on off blue. Gan Jacob Beetham yn gyntaf, med y dyfarnwr. Don't give me time check these way. A cyfla, Glyn Ebwy wrth ymosod. Evans yn codi hwnna dros y top, cyfla. Advantage is over. I fynd ar ôl i. Fish, llawer o ddewis, dacl ei weld yn uchel. A'r tacl yn hyrdio fewn a Caerdydd ddim yn hoffi hwnna. Away you come, thank you very much. Let's have blues to one side, please, for the other. Mae'n gos Glyn Ebwy'n colli penna rhyw fymryn. Wel, oedd y tacl gyntaf fel Dan Fish yn eitha uchel, a mae Dan Fish yn stopio wedyn ar ôl y tacl gyntaf dod mewn. Nothing more than that. A fel blaenwr, pan chi'n gweld mas o'n sefyll yn y llinell fel yna. Let's have your 10 metres, lads. Ready, troi bant. Let's have your 10, I'll just explain. Saesneg, have it. Okay, no. Yeah, rhywbeth fel yna. Dyna beth mae blaenwyr yn byw am. I gweld Rhys 10 gyda'r rhif yn gwynebu chi hefyd. That is marginally high on 15. Okay, so it is a penalty. It's your penalty in here on the 15. That will be time the next time the ball goes into touch. When it stands. Unless you kick it. Okay? 23, high on 15. Yeah, Coutinho gyda hon. 23, high. If you kick the ball directly, you will have the line. Mae dal ar y caif yna, so maen nhw'n iawn. Okay? Maen nhw'n gallu rhoi'r tacl mewn. Yndi, all y Dan Fish i disgwyl i'r chwiban dod am y gig gos, mae dacl uchel. Ie, gallaf dyna pam bod yna byd gwaith i digwydd. That's fine, thank you. A da ni. Hanner cyntaf sydd wedi gweld Caerdydd yn gyda 3 chais ac yn llwyr reolaeth. 1 i Glyn Ebwy ar ddiwedd ar hanner cyntaf sy'n golygu y sgôr mae'r Barker arfau. Caerdydd 22, Glyn Ebwy 8. A dyma'r eiliad yn yr hanner cyntaf gan y gŵr yna sy'n gadael y maes, Theo Cabango yn manteisio. O gic wedi cael ei tharo lawr ac i gyflymder i frwdfrydedd a'i sgiliau athletaidd yn ffeindio'r asgellwr dros y lein am ei gais cyntaf o'r noswaith. Eita, draw ni i Lawrence ochr y cae am y bach o gwmni. Morgan, it very much seemed as if the dynamic of this match had shifted. You were back in control. So with that in mind, like, how disappointing is it to concede just before the break? Yeah, I mean, it's never an ideal time to concede, but I think we showed our dominance. I think teams are always going to come back and have a bit of a purple patch. It's just up to us now to sort of weather that storm and get back out there ready for the next 40. And what do you think the main things are you need to perhaps improve on, to build on, to make sure that you don't miss as many opportunities to score as you did in the first? I think we just got to look after possession a little bit better. We're quite loose in some of our carries. And I think that's about it, really. I think other than that, we'll perform and do well. Go and join your teammates. Cheers. Thank you very much. Wedyn ni'r caftan yn rhedeg i fewn i gael sgwrs o'i chwaraewyr ar yr hanner. Ond Andrew Benidi o'r hanner cynta na, mae'r sgorfwr, wneud chdi feddwl bod Caerdydd i rheoli hwnna ac yn eitha cyffyrddus? Just camgymeriadau yn dod o'r ddau dîm. Cofio, maen nhw heb chwarae lot o rygbi, felly mae'n galed. Mae'n swydd gwbl o hanol yn ymarfer ar nos iau a nos mawrth. Ond o mas fan hyn y chwarae gêm byw, yn erbyn tîm sydd heb chwarae lot o rygbi chwaith, tîm sydd yn ddod lawr o Glyn Ebwy. Maen nhw'n tîm cystadleuol. Felly, o'n i'n disgwyl camgymeriadau. Ond ie, ar y cyfan, dwi'n meddwl bod yr ail hanner yn mynd i bod yn stori gwahanol. Ie, pa mor anodd ydy hynna? O Jason Strange yn sôn dechrau'r gêm bod yr ryw strwythyr newydd i fewn. Heb chwarae, pa mor anodd ydy dysgu'r strwythyr yn iawn? Mae bron yn amhosib. Mae yn. Fel ni'n sôn, jyst o marfer, chi ddim yn cael yr un peth. Does neb yn cystadlu ardal tacl yn yr un ffordd. A does dim lot o fideo gyda chi edrych dros, ond
ar y cyfan, dwi'n meddwl fydd Jason Strange yn eitha hapus gyda'r ffordd mae wedi mosod yn ddod nôl yn yr ail hanner, ond i fi jyst gwaith yn y cornel draw ochr arall y cae, Mike Powell sgellwr i wneud 2 camgymeriad draw fyna i'r 2 cais. Ella'r camgymeriad cyntaf arwain at y cais cyntaf, yr cardyn meddwl gan Cowdley yn benderfyniad twp diangen. Ie, wel, pan chi'n dod i rhywun fel Caerdydd, mae'n rhaid i chi fod yn glân iawn yn popeth chi'n neud os chi'n moyn ennill y gêm a Cawnley fyna. Mae'n chwaraewr dda, ond mae wedi colli ei ben. Mae wedi colli ei ben a mae wedi rhoi Glyn Ebwy mewn trafferth. Ie, a'r disgyblaeth yna, a'r diffyg disgyblaeth yna'n arwain at y gic i fewn i'r gornel a'r sgarmes symudol yma. Ie, mae fel snowball effect yn dyw e. Nhw yn y cornel nawr, cefn ein erbyn y wal, heb prop yn canol hwnna. Pan ma'n i'n chwarae, o'n i wastad yn siarad am cael props yng nghanol y lein, achos nhw yw'r boes cryfa. Ond mae Cawnley off o'r cae, felly maen nhw'n wan yn y canol. A chi'n gallu weld y gwaglef yna, mae Caerdydd yn rhy gryf, jyst yn cerdded trwy Glyn Ebwy. A mae hwnna'n cais arbennig o dda o Caerdydd. Ie, yn diwedd yn holli yr amddiffynwyr, un ochr y llall yn gadael hyd fynd trwy'r canol. Ond Cabango, di gweld cyfder y blaenwyr. Waw, mae gen fo gyflymder yn does ar yr asgell na sy'n creu problemau i unrhyw un. Ie, ni'n gweld y gwych yn chwarae fel un gyda Luke Morgan. Os chi'n cael rhywun ar yr asgell sydd yn gallu redeg nerthau traed yn gloi iawn, os chi'n gallu cael y bel ar y llawr yn y cefn, chi'n cael cyfle. Achos mae'r boys ma yn mor gloi, mae nhw'n mynd i roi trafferth i'r amddiffyn. Dyn nhw ddim yn rhoi lot o amser i'r amddiffyn i wneud penderfyniadau, ond fyna jyst gadael y bel yn mynd i llawr, a sgiliau wych i dal y bel, cryfder i ennill y bel yn y tacl, a wedyn y cyflymdra i wneud y dros tacl arall. Ac efallai beth sy'n plesio'r hyfforddwyr cymaint, chos ddim y gic gorau gan Dan Fish, mae'n cael ei tharo lawr, ond i frwdfrydedd o'i i ddilyn y bel, achos i ddechrau doedd o'n dod i gyfeiriad yn gywir, ond doedd i dal i rhedeg ar ei oli. Na fe, dyna'r beth mae'r boys ifanc yn neud, maen nhw'n llawn egni, a rhywun fel dyna beth mae'n moyn neud, mae'n moyn sgori ceisau, mae'n hel ar bel na lawr, ac dyna cryfder Theo, a dwi'n siŵr bod ni'n gweld fwy o hynna yn yr ail hanner, maen nhw'n rhoi pwysau ar y triol Glyn Ebwy. Gyn i weld bach fwy yn fawr, achos i gyflymder hwnna arwain at y gais cosp, oherwydd mae rhai pwysau ar amddiffyn, a gyda wneud i gysymfyllio yma allan o ddim byd. Ion, edrych ar cefnwr Glyn Ebwy fyna, mae'n cymryd spel i troi o gwmpas. Fel cefnwr, mae'n rhaid i chi troi yn syth a dechrau red nôl. Yn ymwedig pan mae rhywun fel Cabango yn redeg chi lawr, just cymryd rhy hir i troi o gwmpas, mewn problemau, a wedyn ni nôl i'r sgwrs cafon ni yn ystod y hanner. Mae'n rhaid i fe gadael e pigo'r bel lan fyna. Mae'n digon bell o'r llinell gais i beidio sgorio. Just gadael e pigo'r bel lan a neidio ar y cefn fe a tynnu fe syth lawr. Dwi ddim yn meddwl fod y dyn yn dod ar draws yn mynd i roi'r tacl mewn. Na, a'r canlyniad yna oedd cais cosp yn de. Be mae rhywun yn ystyried o'n yn yr eisteddle o dan y ni fan hyn, be mae'r prif hyfforddwyr yn deud wrth i tîm nhw, be fydd Jason Strange yn deud wrth Glyn Ebwy, reit, gen chi 40 munud fan hyn, dych chi'n rhy bell tu ôl ar y sgorfwr. Sut sgwrs fydd o'n gael? Wel, maen nhw'n lladd ei hun yn ystod hanner cyntaf, am bron tair cais fan nhw'n lladd ei hun. Ond maen nhw'n gwneud yn dda pan cafon nhw cyfle ar diwedd y hanner, felly jyst fwy o cyfleoedd, llai o camgymeriadau. A dyma'r cais gan Glyn Ebwy, oedd wedi rhoi bach o wynt yn ei hwliau wrth fynd i'r eisteddle yna. Ie, mae pawb yn gweithio'n galed, mae pawb yn mynd trwy'r cymalau, yn gweithio'n galed i croesi llinell fantais. Pob un sydd yn cael y bel fan hyn, maen nhw'n mynd ymlaen, mae'n siarp dda fyna, maen nhw'n gweld y cyfle ar ochr ardal y tacl, a maen nhw'n gwneud dda i croesi, a oedd yn cais bwysig iawn. Siom nad oedd Rhys Jones yn gallu cael y 2 pwynt arall, ond yn sicr bydd y neges yn yr ail hanner i cadw'r bel fel yna. Be fydd Steve Law yn dweud ta? Fydd o'n hapus efo perfformiad i dîm, achos yn amlwg, dyn ni bod yn sôn camgymeriadau gan Glyn Ebwy, ond Caerdydd yn mynd i bod yn arbennig yn bob ardal y chwarae chwaith. Wel, mae Steve Law byth yn hapus. Mae'n cymeriad grumpy iawn, ond na, bydd e ddim yn hapus gyda'r perfformiad. Gormod y camgymeriad o'r Caerdydd, a pan chi'n edrych ar y 2 tîm, chi ddim yn disgwyl gweld y camgymeriadau o Caerdydd. Nhw'n chwarae un gêm yn fwy na Glyn Ebwy, ond jyst y safon o chwaraewyr. Chi'n disgwyl fwy o chwaraewyr y safon uchel. Reita, gwni bach o hoi ymeliad fach, os mae Nicky a Lauren ar wrth ochr y cae. Os gwni be mae Nicky feddwl o'r hanner cyntaf yna? Ie, diolch o wain i'n cadw i symud lawr fan hyn. Mae'n braf, ond mae'n oer, Nicky, ti wedi brysio lawr o'r pwynt sylwebu. Ti wedi synnu braidd fod Glyn Ebwy wedi ffeindio ffordd nôl mewn i'r gêm ddwywaith, bod nhw wedi colli 2 chwaraewr, bod nhw wedi bod o dan bwysau yn y sgrym? Ie, mae'n lot o'r pwysau ar hyn yn dyn nhw.
camgymeriadau, cicio gosb, Caerdydd Melyn. A chi'n tynnu'r y tair cais mae Caerdydd wedi cael o camgymeriadau Glyn Ebwy, yn wedig i cicio trwy. Dwi'n bach o lwc i Caerdydd, ond mae beth y Glyn Ebwy reit yn y gêm. Oedd yn bwysig bod nhw'n cael rhywbeth, roi ti'n bach o sbardyn nhw, cyn hanner amser gyda'r cais na. Pam nhw gyda'r bel yn dwylo, maen nhw edrych yn weddol peryglis. Maen nhw'n pwerus, maen nhw'n croesi'r lleill fantes, a maen nhw'n chwarae gyda dwysedd yn eu gêm nhw. Ond y problem am ddiffynol, mae Caerdydd yn sgorio to bach yn rhy hawdd, yn siŵr bydd tîm y ffordd i, fel Andrew Cwm wedi dweud, bod Steve Law ddim yn hapus gyda hwnna. Gorfod y camgymeriadau, safle gosod o dan pwysau. Mae Glyn Ebwy yn rhoi o dan pwysau o gwmpas ar y dacl. Chwaraewyr dros y bêl, Jonathan Evans troi'n dros, y Young Boys fyna hefyd yn troi'r bêl drosodd. Felly mae'n rhoi dan pwysau, ond dwi ddim wedi gweld Caerdydd wir yn dal mlaen i'r gêm yma a dangos bod nhw yn y tîm well, bod nhw'n cryf a nhw'n gallu rheoli'r gêm. Nes i sôn am y 3 chais nath Caerdydd sgorio, oedd un o'n nhw yn cais cosb. Dwi'n gwybod oedd Andrew Coombs yn anghytuno gyda'r penderfyniad. Be oedd dy farn di? Wel, mae'n cic dda yn y lle cyntaf gan Harrison James, ond fel nath Andrew dweud, mae Ryan Evans yn rhy araf. Dyle lle ddim fod fan yn lle cyntaf. Wrth gwrs, Matthew Gobango yn gyflym iawn, ond mae'n chaso'r bêl, mae'n moyn cael y bêl. I fi, ddim cwy'n siŵr bod y Caerdydd fel un a cais gosb. Fi'n credu bod mae rhaid Cabango plygu lawr a pigo'r bêl lawn. Fi'n credu bod yn cic gosb, yn bendant, achos mae Ryan Evans yn dal mlaen iddo fe. O'r ongl na, mae'n edrych bys y Cabango ond i fi tyma bach yn anlwcus fyna. Mae cwbl o penderfyniadau mynd yn erbyn Glyn Ebwy, ond fel chi'n dweud, dylai gwaglu ddim fod fyna. Doedd dim Ryan Evans, ddim rhaid i'r hedfan lan fel nath e. Os bys yn, mae rhaid i'r sgelliwr o'r ochr arall dod rownd fyna a cael hos y felly fel lawr. Ond mae Cabango dangos dwywaith pa mor gyflym yw yn chaso'r cics trwy. A fel maswr, pan ti'n gwybod bod chwaraewr fel Cabango gyda ti ar yr asgell, ti'n gwybod dwyt ti bod y gêm gicio ni'n peryglis iawn, achos mae'n rhoi'r rhy cefn o dan bwysau? Mae'n gweithio'r ddwy ffordd. Mae'n bwysig bod yr asgellwyr yn chaso'r bêl na, achos mae Cabango wedi chwarae tyma bach gyda Fish nawr. Mae'n gwybod bod Dan Fish yn edrych am y gwagle. Pob tro, fel mae Dan Fish, pan mae'r chwarae yn mynd ymlaen, mae'n sy'n edrych os yna gwagle i'r chwith neu'r dde, yw'r asgellwyr lan yn fflat, lle mae'n gallu dyddio gêm cico fe. Felly mae'r asgellwyr nawr yn dysu ac yn wylio dyrus am hwnna. Dyw e ddim yn gwybod pam chi fyna, mae cyfle yn fel yna mynd i dod, felly mae'n gweithio ddwy ffordd. Mae Fish yn gwybod hynny, ond mae Cabango yn gwybod bod y cics yn dod trwy hefyd. Ti'n meddwl bydd y ffaith bod nhw wedi sgorio, Glyn Ebwy wedi sgorio ar ôl 37 munud yn ddigon i droi momentum y gêm yma? Dim i fi, ond mae'n diddorol achos o dechrau'r gêm oedd scrum Caerdydd wedi rhoi Glyn Ebwy dan lot fawr o pwysau. Wedyn, a diwedd ar hanner, Glyn Ebwy yn edrych bod nhw yn cryf yn y scrum hefyd. Felly, mae tybach o gwyn nawr tu nôl i Caerdydd. Fi dal yn gweld Dan Fish yn cico'r bêl yn hir a rhoi Glyn Ebwy dan pwysau. Fi'n credu bydd Caerdydd moyn chwarae gêm lot fwy clinigol, cadw'r bêl, mynd trwy'r cymalau, achos pam maen nhw yn rhoi Glyn Ebwy dan pwysau, ond sy'n chyni mae Glyn Ebwy dal yn y gêm. Wel, os yw'n sgorio gyntaf, maen nhw'n nôl yn ni. Mae'r 10 munud cyntaf bod yn holl bwysig. Amser i ti hasio nôl at pwynt sylwebu. Caerdydd sydd wedi ennill y gêm yma, maen nhw wedi ennill 4 gwaith yn olynol yn erbyn Glyn Ebwy. Yn nici meddwl yr un fydd y stori heno. Nôl ato chi, Andrew ac Owain. Glyn Ebwy heb giro Caerdydd ers 2018. Ac ar hyn o bryd, dim edrych yn debygol bod ymwneud i'r heno, ond 40 munud i ddod y gêm yma dros y penwythnos i Sadwrn yn blaen ni. Andrew, Paris i sefyll allan, Cwins Caerfyrddin RGC am nhw'n gêm dda, dwi'n siŵr. Mae Cwins Caerfyrddin RGC wastad yn gêm dda, yn dyw e, a Kerry Jones nawr yn y ffordd i RGC hefyd, felly maen nhw wedi datblygu dan fe. Cas newydd hyn Glwb fi yn neud yn dda, mae'n neis iawn i weld nhw'n ôl, o'n nhw'n tîm arbennig o dda pan ni'n weld yna. Dim oherwydd fi, ond oherwydd y tîm cafon nhw, ac mae'n neis iawn i weld nhw yn ôl yn cryf yn y gyngrair. Ac ych chi weld uchafbwyntiau o'r gemau yna ar tudalen YouTube S4C dydd Mawrth wrth gwrs, ond yma ar nos Iau yn y brifddinas. Glyn Ebwy sydd ar y ffordd nôl i'r maes. Yn awyddus i hel gychwyn y gêm yma. Wrth i Jonathan Evans edrych yn digon filain wrth i Gaerdydd ail ymuno nhw yma ar barc yr arfau. Y sgôr ar hanner i'ch atgoffa chi, Caerdydd y 22, Glyn Ebwy 8 ydy hi. Ond Glyn Ebwy am barhau bod lawr i 14 dyn am
chydig o funudau yn yr ail gyfnod yma. Ni Dan Fish. Happy? Oedd Evans, ydych chi weld yn barod? Yeah. Okay. Okay, Ebwy. Fish yn codi'r gic na'n uchel. Cybangor i hôl i. Yn ei hennill i mwy na ddim. Forward. Ond anffodus wedi eithaf ymlaen. Scrum o line. Ond atgoffa chi. To remind you, there is English language commentary. Scrum? Yeah. Here on S4C on the social media channels and on YouTube with Phil Steele and Nicky Robinson. Ond yn y Gymraeg, chi'n gwrando arna fi, Owain Gwynedd. Good half, same standards again, please, okay? Mae Andrew Coombs. Dwi'n disgwyl Glyn Ebwy fod yn eitha positif yn gynnar yn ail hanner fan hyn. Os chi'n eich o'r ffordd gorffennodd nhw'r ail hanner yn gryf gyda'r cais na. Set! Sicr bydd e'n rhoi hyder iddyn nhw i ddod allan a trio chwarae fwy. Thank you very much. Brwydr, gornest ar ochr agos yma o'r sgrym rhwng Will Davies-King ac Aaron Cownley. Mae Aaron Cownley yn dyn arall sydd ddim yn hoffi gwenu. Mae fel Gethin Jenkins, Aaron Cownley. Ydy o rhywbeth am ebw fel? Ie. Crouch. Bind. Set. Caerdydd yn gwthio'n gyflym am yr ail dro. Yn sicr mae Brynley Toms fyna, rif un Caerdydd yn mynd yn gynnar. No, he only comes out to the ball, doesn't he? Mae pen hen Rob Sevenoaks yn tynnu nôl. Mae dal yn digwydd. Let's go. Yes, Brynley Toms yn orawyddus, ond gan mae cic rhydd yn unig ydy hi, maen nhw wedi dewis yn am sgrym arall wrth i Ryan Evans dychwelyd i'r cae. Ond yn bendant mae Glyn Ebwy weld fwy cyffyrddus yn y sgrym na unrhyw ardal arall y chwarae wedi yn yr ail gychwyn. Caerdydd ddim yn sortio'n allan, felly yna gigos mynd dilyn. Ie, mae nhw'n araf iawn yn y sgrymau ar y foment. Crouch! Chi'n gallu weld bod Glyn Ebwy yn awyddus i cario ymlaen gyda'r gêm. Mae hwnna'n kick-off yn erbyn Caerdydd. Os chi'n gweld rhif 3 Caerdydd fyna, Will Davies-King. Mae Aaron Cownley yn trio mynd mewn i'r sgrum. Mae'n just tynnu nôl, mae'n just yn gadael Cownley mynd i'r llaw. We had a good first half of scrimmage then. That is not up to the standard. Both sides. You know what I expect. It needs to be slow. There needs to be gap between the... Excuse me, number one. I haven't finished. You need to listen. You need to react to what I'm saying, boys. It needs to be slow and controlled. Once we get that, we can get the ball in and we can play some rugby. Clear? Thank you. Thank you. Expect respect, please. Okay? Dyna fi. Mae'n gres yn glir. Di deud. Os ar rywun i gwrando wedi'r cwestiwn. Okay. Mae'n rhaid i fi cosbi Caerdydd. Mae'n cwyno trwy'r amser fan hyn. Pwysau ddod ymlaen y dyfarnwr fan hyn. Bydd y dorf yn troi ar y dyfarnwr. Be mae fai o'n unig ydy hyn. Ond pawb yn bach o rwystredig fod y gêm yma o gychwyn. Bind! Set! Welliant wedi ffurfio Cownley o dan bwyso o bosib yn troelli mi fewn. Mae'r dyfarnwr yn ei benderfynu chwarae mynd yn ei flaen. Mae'n cario yn gry unwaith eto mae Ethan Phillips. Mae'n bod yn gorfforol trwy gydol y hanner cyntaf na'n gario yn gry. Y cic hir lawr y cae, cybangol i tannu hi. Yn edrych i mosod. Na di'n ciciau a draws y cae. Mae'n ffeindio unrhyw wagle. Yn llithro. Mae'n gwneud y dda. Fodd bynnag i ennill bel ma Beetham. Mae dau prop ar gyfer lein Glyn Ebwy fan hyn. Mae'n rhaid i Caerdydd pigo'i benau lan yna. Nawr mae'n esgello nôl ar y diwedd. Dyna'r cyfleoedd lle mae'n rhaid i chi gweld beth sydd o flaen chi. Oedd yr rwystredig bod Dan Fish yn dal i ddewis y gic cyn unrhyw beth arall. Ond edrych wych i gadw'r bel i fewn Rhys. Gwagle tu ôl y gic lawr y cae gan Iowan Evans. Lle mae hon yn ei adlamu
Dan bwysau unwaith eto, Glyn Ebwy. Unrhyw le, mae hwnna'n mynd. Fish yn ei gymryd i gyflym. Play on, let's go! Yn di chwarae ni flaen, ysdi hon allan i'r chwith gan Beatham. Mae'na gais i weld yn anochel y bas yn wallus tuag at Morgan Allen. Ond y dal i fynd, mae Ryan Davies. Yr gêm yma o bosib wedi dechrau agor allan, dechrau mynd bach yn fler. Yn gwrthlycio arbennig gan Glyn Ebwy'n synhwyro'r cyfla. Gwrthwynebu'r ymwelwyr. Ydw wedi dwy ni. Mae'n gwybod Ryan Davies ydyn nhw wych i aros yn gryf dros y bel. Release. Fish. I Rhys y bachwr yn chwarae fel canolwr. Gofyn am y gic ma, Cabango. Ond Harrison James. Troelli, allan y dacl. Morgan Allen ella ddim wedi cael y gêm o'r efo'r Berry ddwyla hyd yma ac yn cael ei lyncu gan yr amddiffyn. Mae Caerdydd mynd trwy'r cymala. Straight off. Okay, release though. Straight off. Wel, mae Glyn Ebwy yn weithio'n galed iawn iddyn nhw'n ardal y tacl. Dyna lle maen nhw'n creu problemau i Caerdydd. Ond oedd yna sawl cyfle fyna i Caerdydd i pigo i ben ailan. Oedd yna gapau mawr yn nghanol amddiffyn Glyn Ebwy. Ond rhyw ffordd, mae Glyn Ebwy wedi amddiffyn y cyfan fyna. Ia, bod rhywun yn teimlo bod Caerdydd efo gyr neu ddau i fynd trwyddo. Mae Glyn Ebwy yn aros wrth i tasg yn gry ac yn wych. Ac ni'n gweld Alex Howe yn gollwng ac yn ail gymalu ar y bel. Mae'n siŵr fydd Jason Strange yn gobeithio fydd hynny'n rhoi on 10, please. Ysgociad i'w dîm i lawnsio ymosodiad ac i naddu fwy o bwyntiau nôl ar y sgorfwr na. Jones yn ei ddechreuledu. Oedd hi ar yr asgell dywyll. Mae Glyn Ebwy dod on. Y bas wedi mynd yn ei flaen. Mae'n dangos y potensial sy'n gan Glyn Ebwy i holli'r amddiffyn yma. Wel, hwnna'n gywir iawn o Glyn Ebwy fyna. Reit o'r lein, tafliad dda, daliad dda yn y lein. Pas lawr i Jonathan Evans, a wedyn pas o Jonathan Evans i Rhys Jones, oedd yn wych. Ond am hyn, pas ymlaen. Ond nhw'n mewn tu ôl Caerdydd fyna. Oedd yn peth dda i wneud i dadlwytho. Dim llawer yn y bas na goedd. Dim llawer yn y bas o gwbl. Mae Glyn Ebwy yn gallu cymryd lot fwy o hyder nawr. Find! Yn gweld beth maen nhw'n gallu wneud pan maen nhw'n cael y bel. Set! Ethan Lloyd i fwydo. Ysgrym ddim mynd i'r tir unwaith eto, ond dyfarnwr y gadael y gêm i fynd yn ei flaen. Ysgrymiau wedi troi yn draed moch braidd. Ond Glyn Ebwy yn codi'r gic. Phillips. Evans wedi dweud ar ei holi. Glyn Ebwy yn cael y dacl i fewn yn atal yr ymosodiad cyntaf. Ond mae yna le bas tir allan os nhw'n gallu fanteisio'r y gwagle ar y chwith na. Cyflymdar Ryan Davies yn curo un dyn, yn curo'r ail. Dwi'n gorau curo'r trydydd. Y dadlwythiad, mae'n y gyfla fan hyn. Di Caerdydd yn gorfod sgorio. Ydi tad. Ac yr menwr Ethan Lloyd sydd yn manteisio'r y cyfan. Ac unwaith eto, y bygythiad, y coesau ifanc cyflym na'n llydan sydd yn creu trafferthion ac yn arwain at y pwynt bonus i Gaerdydd gan Ethan Lloyd. Dyna fo y mewnwr fywiog. Ia, ond mae Glyn Ebwy mor cil gyda'r amddiffyn. Chi'n chi weld Cownley fyna ar bachwr. Ysgwydd i ysgwydd yng nghanol y cae. A mae hwnna'n creu lled i allan. Ond y sgil i curo'r dyn fyna. Cadw'r bel yn fyw. Blaenwyr a olwyr yn cyfuno. A fel ni'n gweld pob amser mewnwr. A Ethan Lloyd tro yma. Mae'n cyflymdra a wych. Just mynd o gwmpas Rhys Jones. Mae'n rhaid i fi wneud y tacl fyna. Ond unwaith mae Caerdydd mewn tu ôl. Mae'n galed iawn i ddod nôl. Yn enwedig pan mae Ethan Lloyd ar y bel. Rhaid deud Alan Rhys yn rhan o'r ymosod yna. Di bod yn amlwg iawn o'n chwarae agored i Gaerdydd y bachwr. Just on the chest, yeah, by Fall Green. A Jacob Beatham. Yeah, okay. I will speak to him. I'll speak to him on that. Sydd yn mynd trwy brosesau i anelu at y pist.
Dio wedi taro honna'n. Lan iawn a honna wedi llithro. Heibio'r postyn de. We've that as well, and that is late. I don't Ond dyma ni, y pedwerydd cais o'r dydd i Gaerdydd wrthi Ryan Davies wneud yn wych yn chwym, yn lletwyth i'w daclo. A Rhys, bron iawn, fel blaen esgellwr da, yn cynorthwyo ac yn bwydo y mewnwr Ethan Lloyd. Tro gyntaf ni wedi gweld Ryan Davies yn dangos beth mae'n gallu neud. Oedd e'n cael cwpl o cyfleoedd yn hanner cyntaf, ond jyst yn neud cam o gymeriadau, ddwylo yn gadael lawr. Ond yn sicr mae'r boi na'n cael cyflymdra. Morgan Allen yn cael cyfle i godi bach y stem. Fel tarw i fewn i amddiffyn Glyn Ebwy. Hold one! Unwaith eto nôl at y droed chwith na. Yn darganfod y tir, y gwagle. Ryan Evans. Sy fewn i'w ddwy arhigian. Yn penderfynu chwarae'n saff yn mynd at yr yslis. Felly efo Glyn Ebwy yn edrych chi. Change. Nid rhywfaint o eilyddion. Sgôr wrth gwrs ar bar Caerdydd Caerdydd 17. Glyn Ebwy 8. 2 Green. Wrthi Bachwr. 10 Green. Harry Bees. Dod i'r maes. A Rhys Jones yn gadael hefyd. Efo Richard Powell. OK, time on, let's go. Cynt o ferthyr a Pontypool. Chwaraewr dda, Richard Powell. Game cicio hir gyda fe. Ac os dwi'n cofio'n iawn, un arall o fedwas yn y bo man yma. Mae wedi chwarae'n lot o cwrbiau Powell. Hold line. Ond mae wastad yn neud yn dda i unrhyw glwb yn mynd i Powell. Mae'n rhaid i fi ddweud hwnna. Pob clwb mae'n mynd i, mae'n chwaraewr dda. Just yn hoffi teithio, dwi'n meddwl. A licio chwarae glwb i gan o bob blwyddyn yndi. Ond Beetham efo'r bel i ddwylo, Fish. Morgan Allen. Un ffordd mae o'n mynd, curo'r tacl gynta. 15 metr a mwy i'r wythwr wedi ennill mewn un rhediad. Ond dyna'r gwahaniaeth, mae cael gwr o'i faint o yn yr hengol. Mae amddiffyn Glyn Ebwy wedi blino nawr. Mae yna gwagle mob man mas na. Ridley Toms. Off feet. Ond taclo'n dal i hedfan i fewn gan Glyn Ebwy. Eraill falle i bod nhw'n dechrau gwecian rhyw fymryn. Fish yn gweld bod yna neb yn y gornel chwith na. In front. Ond mae'r rhedwr Ryan Davies o flaen y ciciwr. A mae Davies i dangos i brofiad o'n bach waith. Evans yn edrych yn gwrs i'n gyflem. Yes, he is. I fyny at y hanner. Sy hon yn y llydan, mae'n niferoedd i rig Glyn Ebwy. Wrth gwrs Evans wedi cael lyncu ar wylod y sgarmes y mewnwr. Glyn Ebwy gyda ail drefnu rhyw fymryn. Auto. Houndley yn cario. Wedi ynysu rhyw fymryn na. First one on his feet. Nid o, mae o. Ond Caerdydd wedi gwllin i fynd. Evans yn cicio bel drwy ar y chwarae bach o bel droed. Davies yn ôl na. Yn wedi yn cymladd tro hyn efo Ryan Evans oedd i tannu. Powell. Mike Powell hyn i'w yn cael ei lyncu fyny yn y dacl. Use it! Stay now. 3 stay. Fish. Ddyle hwnna wedi mynd lan yn yr awyr a rhywun cwrs o lawr Fish. Oedd e'n aros am y bel. A dychwch lle maen nhw nawr. Y gic yna yn arbennig. Reit i fewn i'r gongol dde gan Dan Fish. Mae rhywun yn gallu beirniadu ymgicio ormod ar y dega, ond pan mae'n gweithio, mae'n gweithio'n wych. Mae jyst yn dangos, os chi'n troi bant am eiliad, os chi'n neud y penderfynu'n anghywir, rhywun fel Fish, mae'n mynd i cosbi chi. Jonathan Evans yn gyfroesodd i ddod nôl fyny, chwarae mewn, oherwydd yn chaso'r bil lawr yn gynharach, felly mae jyst roed i fe ddod o gwmpas fyna, roed troed ar y bil, roed y bil lan yr awyr, oedd e'n cael olwyr nesaf iddo fe, ond jyst penderfyniadau mawr. Penderfyniadau bach yn troi mewn i pethau mawr. Rhagor o eilyddion wrth i weld Bevan dyn ymlaen. Evans yn gadael y cae ac Hughes yn ei gilydd. Mae Caerdydd wedi cael y lein hefyd. Amlwg o Cake Fish wedi cael ei gyffwrdd rhywsyd. A Rhys y bel dan ei gesail. Cais di 5. Ia, wedi sgorio gan y bachwr.
A mor hawdd â hynny, mae Caerdydd wedi cosbi Glyn Ebwy i'r eitha. Ti'n edrych ar pob cais Caerdydd, ond mae Glyn Ebwy wedi gwneud camgymeriad. Ond gwaith arbennig gan Caerdydd, unwaith eto yn cosbi chi. Yn aros yn gryf fel pac. Ac i gwiro'n hun, 52-20 oedd y gic na'n golygu wrth gwrs bod Caerdydd yn cael y taliad i'r lein. Mae Rhys yn rwbio'r halan yn y briwar. Mae'r ail dro, yr sgarmes unigol na, methu cael ei stopio gan Glyn Ebwy. Wel, Caerdydd jyst yn cael y ddau prop yn y flaen fyna o'r sgarmes symudol, Brynley Toms a Will Davies-King. Jyst yn aros yn gryf, yn cerdded ymlaen a mae'n hawdd wedyn diwe i Alun Rhys. Rhywun o safon fe, sydd wedi bod o gwmpas am spel yn gwybod. Mae'n dros rhaid i fe aros, cadw ei mynydd, aros ar y cefn. Ond mae'n siom, mae Glyn Ebwy yn neud camgymeriad a mae Caerdydd jyst yn cymryd dros, yn cosbi nhw. Ac gic y gywir, Alun Rhys, cyn ddisgybl, ysgol gyfyn gwyr, Abertawe. Gobeithio yn ychwanegu'r 2 bwynt arall, Caerdydd, felly efo'r mantais o 34 pwynt i 8 o 55 o funudau yma wedi mynd ar barc yr arfau. Yn gwestiwn Glyn Ebwy, ddim yn ofalus, gall hon fod yn sgôr fawr cyn ddiwedd y gêm. Beetham yn ei chymryd ti'n arbennig o ddan yr awyr. Fine. Bevan, Fish eto yn codi'r gic na mor ychel i'r awyr yn ei ti'n lletwyth i'r triol i amddiffyn. Ac i weld mae olwyr Caerdydd yn cael cymaint fwy o bel yn yr gwaglen ac unwaith eto 50-20 arall. Wel, mae Powell wedi galw o marc fanna, nes i glywed e. Marked him first? Yeah, oedd yr He's in touch first. In touch first, thank you. Wel, hoffwn i gweld hwnna eto. Os mae i gael yr marc, mae'n anffodus iawn. Green, 3 and 4, yeah? Cic arbennig fan hyn, yn dweud, mae'n hir 1, 3 and 4 dros green ben. changes, please. Powell. Ydy fi dal yn iawn, mae'n jyglo hi. One second, we're making changes here. Penderfynu cywir. And number 4 green is going as well. 4, change. Ydy newidiadau. No, we're not. Yn yr ail reng. I Glyn Ebwy, eto bod nhw angen y coesa ffres yma. Amball un country dod i ar y maes. 7 Oaks, y prop arall hefyd yn gadael. A hefyd Dan Hill. Sgarmes symudol dwi'n rhagdybio bydd y dewis gan Caerdydd. Ydy'r coesa ffres gan Glyn Ebwy yn allu atal nhw'r tro hyn. Fydd Alun Rhys yn gobeithio ail gais mewn ychydig y funudau. Glyn Ebwy wedi gwneud yn wych am y tro cyntaf. Dal i symud am ei flaen. Dal i fynd. Wedi dod i'r tir. Ydy'r bel ar gael neu ydy hwn yn sgarmes symudol wedi grapsio. 3 pulling down. Mae'n gic gosb. Wel, dyle hwnna bod yn cais gosb os mae'n tynnu hwnna lawr fyna. Captain, please. Yep. Wedi symud 10 metr fyna, dwi'n meddwl, o'n nhw. A mwy. So the last 2 times we've been down here now, I've got a side entry from 4th mall, and then I've got the new tighter prop collapse. Okay, have a chat with them, please. Take 30 seconds. Yeah, I'll give you your time. Discipline in here, please. I fi, dim gwahaniaeth rhwng tynnu hwnna lawr a tynnu Theo Cabango lawr drawn y corner arall. Mae'r un peth o'n bod yn sgarmes symudol. Maen nhw'n gallu weld pwy sydd wedi wneud e. Y prop sydd yn ôl ymlaen. Wait a second. Captain spoken? Yep. Mae rhywun yn gweld. Mae Caerdydd wedi synhwyro'r gwendid yn yr amddiffyn erbyn hyn. 5 short option. Ond nhw'n dewis cwtogi'r lein Caerdydd. I'r canol maen nhw'n mynd. 5 Rhys yn ymuno. Y hyrdiad cyntaf gan Glyn Ebwy. Fel sy'n hyn yn y hanner cyntaf am Caerdydd wedyn. Yn ail drefnu'n ail sefydlu'r eilyddion. Yr olwyr hefyd yn dod i fewn. Rhys ydy'r dal y bel Dani. Gysail ydy Caerdydd wedi sgorio'r sgarmes symudol arall. A mae Rhys wedi sgorio i ail o o'r noswaith yma ar barc yr arfau. Ac yn gyflym iawn. Sydyn
cais o'r ail hanner i Caerdydd ac yn sydyn iawn, 6 i gyd. A tîm y pryd nes yn rhedeg i ffwrdd efo hon. Ie, mae'n galed iawn yn dywe i Glyn Ebwy i stopo hwnna. Mae Caerdydd yn tyn iawn yn y flaen. Siarp da, maen nhw'n isel. Ac unwaith chi'n tynnu un mas, mae i rhywun arall yn sefyll ymlaen i ddod trwyddo. Glyn Rhys, mae'n noson neis yn dywe i eistedd ar cefn hwnna. Felly fo'n meddwl wan, ys y jans am hat-trick heno. Wel, bydd e'n eich amdano fe, bydd e. Mae Ian Evans yn cerdd off y cae fan hyn y gwenu hefyd. Y ffordd o'r y blaenwyr. Beetham. Efo'r trosiad. O'r un syml. I gwr o eisafon o. A Caerdydd yn rhedeg ymlaen. 41 i 8 yn agosau at hanner cant. Efo 20 munud dal ar y cloc yma ar barc yr arfau wrth i chi Glyn Rhys. Sgoriwr chwechu'r cais Caerdydd. 2 iddo fo. Hen yma. You're in a bit of interference as well. Oli Drake wedi dod i'r maes am Davies King. Wrth Caerdydd neu cangymeriad o'r ail gychwyn. Release 8. Glyn Ebwy rwan. Be maen nhw'n gallu gynnig? Maen nhw wedi bod an o lach am 20 munud o'r ail hanner yma. Advantage over for the scrum. Caerdydd wedi rheoli. Bach o feddiant. Powell. Yn torri nôl tu fewn. Edrych am gynorthwyo Caerdydd yn cystadlu y gri dros y bel. Mae Glyn Rhys. He's on the ball originally. Holden, 2 on his feet. Wel, mae'n bod yn wych yn dywe. Fel o'ch chi'n sôn yn gynharach o wain, oedd e lan gyda'r chwarae am y cais. O, Dan Fisher yn gynnar fan hyn. Dio Cyfango, y curo'r dyn cynta. Yn llygadu'r gornel. Randdiffi'n dod ar draws am eiliad yn ei meddwl bod o'n mynd yr holl ffordd. Ond wedi ei nysu. From Green on his feet. Okay, everyone is off. Dio Cyfango wedi ei nysu, ond yn mynd mor dda o'r gig gynta na. Ie, Mike Powell, unwaith to ysgellwr Glyn Ebwy, yn trio delio gyda fe. Gormod o cyflymdrod, gormod o cryfder hefyd i gweithio fe bant, ond lwcus i Glyn Ebwy, lot o chwaraewyr yn dod nôl. Iwan Rhys-Jones ar y cae, mae hwn yn gyflym hefyd. Yn dadlwytho yn wych. Cael ei tharo lawr. Glyn Ebwy edrych chi wrth ymosod. Scrum advantage, lock on. Scrum advantage blue. Advantage over. Y cic ar draws cael arall i Cyfango i fynd ar ei hold. Yn siŵr iawn os dyna oedd y dacteg neu'n edrych am y 22 oedd Dan Fish. Ie, dyna'r gwahaniaeth nawr. Ni jyst wedi weld Iwan Rhys-Jones gyda'r bêl fyna. O'n i'n gallu weld pa mor gloi oedd e yn amddiffyn pam dath e ymlaen. Cyflymdra i ddod mewn i'r lein, ond mae'n galed yn dywy Glyn Ebwy pan mae Caerdydd yn dod â chwaraewyr fel yna ymlaen. Pam chi wedi blino, a mae'r boi yna'n cael lot o cyflymdra. Dwi'n siŵr bod nhw'n trio lledu'r bêl nawr draw ochr yna ar y cae. Glyn Ebwy yn cadw gafal ar y bêl, ond un y chwaraewyr i lawr wedi anafu hefyd ar yr un pryd. Tackle, release! Yeah. Okay, time off, time off. A chwarae ni flaen, mae'n rhaid stopio. Thank you. Okay. A na dwi'n meddwl i Corey Talbot wrth disgyn. Dwi'n eisiau golli fo nag oes. If you had three Ebervale forwards land on you, and you've got... Ie, sgwn i'n beth trwy ben Jason Strange fel yr hanner cynta. Dangos digon o ddewid ar y brydia. Ond mae'r ail hanner mae wedi bod yn un llif glas tuag at i amddiffyn. Ie, mae'n bod yn galed yn dweud Jason Strange i trio newid hyn o gwmpas. Mae'n rhaid i chi trio adeiladu garfan. A beth mae Jason Strange yn neud yn dda, mae'n edrych allan o Glyn Ebwy, yn edrych lawr i fel cyngor isod. Yn trio pigo chwaraewyr dda lan, a dyna beth dwi'n licio am Jason Strange. Mae'n cymryd amser mas i mynd allan na, trio ffeindio chwaraewyr sydd ddim yn... Sym rhaid i chi gwario lot o arian arnyn nhw, a chi gallu datblygu nhw fel chwaraewyr. Wedi gweld Jack Maynard y fanna, wrth ochr y cae, lle sy'n dangos
Ti'n sôn am arian o bosib. Dangos dyfnder yng ngharfan Caerdydd. Mae'r fainc a'r talant sydd gen nhw yn y garfan ma'n yn frawyrchus ar adegau. Dyn nhw'n colli nhw dalant wrth eilyddio. Na, mae nhw'n gwybod lle mae nhw. Steve Lowe mae'n gwybod pa tîm maen nhw'n lwcus iawn i cael chwaraewyr yn ddod lawr o rygbi Caerdydd. A i cael tipyn bach o arian hefyd. Mae'n gwneud y gwahaniaeth, ond wrth gwrs, maen nhw'n eich gwario arian yn iawn yn y ffordd cywir a adeiladu tîm dda. Mae Caerdydd wedi wneud i fod yn onest. Okay, scrum green ball. Ie, yn ffodus Corey Talbot yn gorau gadael y maes. Alex Gray yn dod ymlaen. Felly da Young edrych ymlaen ar y maes. A sgwni pa chwaraewyr ifanc addawol fydd o'n lle gadi i gamu fyny i'r lefel proffesiynol. Binds. Set. Unlucky new combinations with Sutherland. Yr enw'r Glyn Ebwy wedi bod yr cyfle i fwydo'r bel. Mae Ellis Bevan hefyd wedi dod yn ymlaen i'r maes. Sackington, let's go. Just yn siarad am tîm Caerdydd. O'n i jyst yn edrych ar y tîm. Ni wedi sôn amdano fe yn ystod y gêm hefyd. Yn faint o chwaraewyr mae Steve Lowe wedi dod lawr o Bedwas. Hyn y ffordd o'r Bedwas a wedi dod o'r chwaraewyr gorau Bedwas lawr fan hyn. A mae hwnna wedi adio i Caerdydd hefyd. Bedwas am nifer o flynyddoedd doedd yn yr uwch gyngraith. Ac Steve Lowe yn y ffordd un o Bedwas yn dîm cry iawn pryd hynny hefyd. Ni'n siŵr oedd Powell yn ei sôn y chwarae o dan Steve Lowe yn Bedwas. Move! Advantage! Chwarae ni erbyn heddiw yma. Okay, wait. He's not moving. Wait a second. You're not moving originally. But sir, Tan, you don't hold him in. Because you're not going to buy the pen. Okay? You are holding him because you can say, no. He doesn't move initially, and then he's been held. Right, let's go, please. Alan Evans yn deidio. Paid ych yn wylloi. Yn dal y dyn i fewn yn rannol, ond efallai doedd yn symud i ffwrdd digon cyflym chwaith. Mae Glyn Ebwy yn dangos ffrachau yn nhw pa mor dda mae'n gallu fod fyna, jyst yn mor cystadleuol a corfforol yn cario'r bêl. Y croes i Llyll Fantais yn hawdd iawn. A wedyn yn chwarae ar draws enll kick-off. Felly mae nhw'n gallu gwneud pethau dda, ond just dim digon y bêl. Cynfaswr Llan Ymddyfri wedi dod i'r maes Jack Maynard. 5 then. Okay, as you are. Mi oedd o am blynyddoedd yn chwaraewr allwaddol efo'r Porthmin. No, Glyn Ebwy. Cryn mae'r cyfleoedd wedi bod yn yr ail hanner yma efo'r bêl yn ei dwylo. Tackle, release! Yn ennill bach o dir. Cyfle ledu Powell i'r chwith. Caerdydd yn ôl ar ochr na mewn i feroedd. That's okay, reload. Y bas yn wael gan Flanagan. Backwards all the way, off his leg. Yn lwcus bod ti'n mynd yn ôl. Forward now, advantage, go on. Yn cael gymeriad os di hon yn dallan i Rhys Jones. Advantage over. Glyn Ebwy mewn peryg. Wedi cyrraedd ar rywsyd ddim y pas. Fwy o taclus, ond dyma fo'n mynd. Rhys Jones nôl tu fewn. Ac mae'n i fod yn seithfed i Gaerdydd. Efo Ellis Bevan yn sgorio. Ond am gyflymdar gan Iwan Rhys Jones lawr yr ochr chwith na, neb yn gallu cadw ato fo. Cais gwych. Morgan Allen yn cael y gweledigaeth i gael y bêl allan. Bradley hefyd yn symud y bêl. O dyna lle chi moyn y bêl nawr. Mae amddiffyn Glyn Ebwy wedi blino, ond cyflymdro fyna gwaith arbennig gan yr eilydd. Ellis Bevan. Ond, just a skill a'r cyflymdro nawr. Mae Caerdydd yn dangos, mae'n hyfryd i gwylio. A dwylo da gan yr eilydd yr asgellwr yn dweud i gymryd y bêl o tu ôl i'w gefn i ddechrau a'r bas hyfryd na. Nôl tu mewn i Ellis Bevan. Seithfed cais Caerdydd. A maen nhw weld yn rhigo Glyn Ebwy i ddarna ar hyn o bryd. Ar unrhyw bryd maen nhw ddim uno. Say Ganga. I can't hear you. Okay.
edrych am y bas ma nhw. Okay, I haven't heard any of that. Okay, but we need to check it, yeah? Okay, thank you. Wel, hey, Ga? Come with me, y basol yma. I'm not getting any of that, I can't hear him. Ydi ymlaen ar y linell 10. So if you can ask him what we're looking for, yeah? Wayne, we got me? Oh. Okay. Ella mae ymlaen o'r lle mae'r bel wedi cael ei basio, ond efo'r chwaraewyr ar rhedag ymlaen, di'n mynd i'ch mor amlwg ydi. Na, dyna beth sy'n dwi'n meddwl. Could you be, guys? Cadw'n symud ymlaen. Yeah. Oh, mae'n edrych yn Right, he released the pass on the 10. Once again, please, Wayne. Yeah. Can you tell me Slowly. Forward pass by the winger of Cardiff. He passes the ball just by the 10-metre line. He's caught about 2 yards in front, if you look. Yn sicr achos fod Iwan Rhys Jones wedi cadw'n symud ymlaen fan'na. Mae'n edrych fel bod y bel yn falle mynd nôl. Ie, y momentum ydi o de sy'n mynd hefo'r chwaraewr ar bel. Can you show me that once again, please, Wayne, in real time? Ond fydd hi'n drist. Wayne, once again, please, in real time. Oherwydd safon yr ymosodiad bod hon yn cael ei dynnu oddi ar y sgorfwr. Wel, maen nhw'n heiddi cais o hel. Yeah, back to you. Cyflymdra a cryfder Ellis Bevan. Yeah, Wayne, I've not seen a clear and obvious forward pass there. For me, I'm going to stick with the on-field decision of a try. Okay, fine, yeah, fine. Ie, mi oedd dwylo. Rhys Jones yn mynd am yn ôl, doedd, ond jyst y momentum yn cadw'r bail yn mynd ymlaen. Na, dwi'n deall pan mae TMO wedi dod mewn fyna. Chi'n gallu weld beth mae'n dweud, ond i fi, just roi'r cais. Mae'n edrych fel bod y bel yn ôl, i fi. Yn sicr maen nhw'n heiddi'r cais. No. Gwytham yn methu efo'r trosiad. Ond y cais gan Ellis Bevan yn ddilys. Wedi edrych dan ychwydd wydyr gan y dyfarnwr a'i gyda'r lliwyr. Bydd Caerdydd yn edrych i cael fach o hwyl nawr. Nhw'n cael gêm galed yn ystod y hanner cyntaf yn erbyn Glyn Ebwy, ond mae'n cyfle iddyn nhw nawr i joio'r gêm. Caerdydd 46, Glyn Ebwy 8. 14 munud yn weddill. A fydd advantage from this neck. Glyn Ebwy yn gweddio bod yr bel yn cyrraedd yr asgelloedd. Efo 2 yw'r môr gyflym ar y chwith ar dde. Number 12 round his neck. 50 balls out. Gan edrych ar Caerdydd, mae'n datblygiadau maen nhw'n gallu gwneud i'r gêm ymosodol. Dyn nhw ddim yn gweithio'n digon galed i ddod nôl mewn i'r llyll ymosod i fi. A mae'n cyfleoedd as fan hyn yn erbyn Glyn Ebwy. Mae'n rhaid nhw ymosod o dwfn i fi. Mae Glyn Ebwy ddal yn dal lot o chwaraewyr nôl. Mae'r lein am gyffynol Glyn Ebwy wedi blino. Felly mae'n rhaid i Caerdydd hefyd edrych ar y perfformiadau. Pan maen nhw'n dod lan erbyn y tîmau well yn y gyngrair. A dyma hwnna'n cael thar ymlaen yn fwriadol. A sgwn i... Not a realistic best to catch. Ni dechrau gofidio bod fwy o drafferth yn ei fod na just kick-ost. Cover across, no potential line break, just a pen. Cyfle arall i Meinad. Anelu at y gongl chwith. Meinad yn wr môr brofiadol, dwi'n siŵr fod o. Ddim yn mwynhau bod ar y fainc cer fod Dan Fish efo cymaint o brofiad o flaen o. Dwi'n Meinad eisiau gwneud argraff yn yr 12 munud sydd o weddill. Y lein bach yn ddiffygol unwaith eto, Glyn Ebwy manteisio ar y briwsion. Ydych chi ledu, mae yna ddynion os nhw'n gallu trafod y bel yn gywir. Gwythio yn mynd y dda. Dyma hwnna'n bwnsio ni fyny. Stay. Bevan ar draws. Bas hir allan at Rhys Jones yn curo'r dyn cynta'n dadlwytho'n wych unwaith eto. Rhys Jones yn creu argraff efo pob cyffyrddiad mae'n gael. A mae'na gyfla. Mae'n rhaid i'r bel na mynd allan o'r cefn. Mae'n llwyth o ymosodwyr mas fan hyn. Gwytham, cybango tu allan 2-1, y bas. Mae rhywun gallu dweud bod y bas yn wallus, ond y bosib cybango ddim yn dal i ddymder.
Mae'n siom Owain oherwydd mae'n gymaint o cyfleoedd mas fan hyn a ni jyst moyn gweld Caerdydd agor lan. Ond yn anffodus i nhw fyna, y bel yn mynd i llawr. Green, let's go. Nes i cael golwg o Dai Rhys fanna hefyd, sydd yn gweithio gyda'r Academi RYGBI. Rhys sydd yna wrth ymyl da iawn. Okay, look across. Dyna fe. Sbio lawr fan hyn, i gweld pa chwaraewyr mae'n gallu cael ei ddwylo. Ti'n gallu potsio mae llun draw i gas newydd i'r dreigiau. That's okay. Seven on the ball. On his feet. Y Caerdydd yn dwy'n y bel ar y tir. Ac Styn Meinad yn gallu bod yn gywir efo Ian Ali gic. Illa ddyn o gyfle i Alun Rhys i ystyried ei hat-trick o. Ysgarmes wedi bod y mor effeithiol. Going off that, so just over it. Yn y swydd gyntaf wedi cael ei wneud gan yr eilydd o faswr. A dyna fo Rhys. Y bachwr sydd wedi bod y bach y man fel blaen esgellwr a canolwr yn ystod y dydd. Y weithiad gyntaf yn gywir. So gwthio hon yr hyd y ffordd o'r ddwy'r ugian yn dipyn o beth. Glyn Ebwy, nes monach honni. Felly'r olwyr fe maen nhw'n gallu gynnig. Nhw'n gallu lled arni hun. Torri'r dacl gyntaf, y canolwr. Tackle, release! Caerdydd dal i ddod o fewn y dwy yr hugian. Yeah. Ond James Richards it's accidental obstruction. Yn ffodus yn bach ar goll. Easy, you're going to fall over him. Just a scrum, accidental. Canolwr Caerdydd fyna Iwan Evans yn neud yn da. Okay, let's go. Just yn ryddhau i ddwylo. Caerdydd ddim yn gallu gorffen y cais bant. Wedi bod yn ail hanner hir. I Glyn Ebwy wrth gwrs, a Llefydd Mwns yn edrych am Cerrig Wylltir bychan yn y gêm ar rwan. Cadw Caerdydd o dan yr hanner cant, ella ryw sgorio cais bach arall i godi'r ysbryd wrth edrych ymlaen at weddill y tymor. Llanelli a Caerfyrddin i ddod nesa. Draw ym Harc Eugene Cross i Glyn Ebwy. Mae'n wedi cael ei gadw'n fyw, cyfle i Gaerdydd i wrth ymosod o bith unwaith eto i'r ochr chwith. A Rhys Jones, neb o'i flaen o gwbl. A dyna ni. Iwan Rhys Jones wedi croesi. Mae wedi bod yn amlwg iawn ers dod i'r maes pob cyffyrddiad. Wedi arwain at cais neu holli'r amddiffyn. Ac yn heiddiannol iawn mewn chydig funudau Iwan Rhys Jones ar y sgorbwrdd i Gaerdydd. Wel, mae'r fath o chwarae'r yn dwi. Chi jyst moyn weld y bel yn ei ddwylo. Pob tro wedi cyffwrdd y bel, mae rhywbeth wedi digwydd. Ond yr un peth fan hyn, y ddau yn cyfuno. Jyst wedi cael un cais. A'r eilydd mewn o'r Ellis Bevan yn creu y cais. A Iwan Rhys Jones. Does neb yn mynd i dal efo yna. Ond gwaith arbennig lawr yr ochr dywyll. Chi'n gwybod pan chi'n cael chwaraewyr hwnna ar asgell. Jyst rhyddhau fe, gael ei fynd. A does neb yn mynd i dal e. Wythfed cais y noswaith i Gaerdydd erbyn hyn. Ac efo'r ail gêm yn olynol yn y gyngrair. Yr Indigo Prem mae Caerdydd i mynd heibio'r hanner cant y bwyntiau. Bydd ar nhw giro. Rygbi Gogledd Cymru 52 pwynt i 29 yn y rownd ddwytha. Bitham. Nef fod y fwyaf cywir pen o ma wedi hollin honna yn arbennig o dda o'r ochr chwith. A Caerdydd efo rhyw 7 munud i fynd yma ar barc yr arfau. 53.8 yn erbyn Glyn Ebwy. Mae'n ddangos pa mor grif yw nhw fel garfan pam wedi colli chwaraewyr i Cymru dan 20. Wedi colli chwaraewyr i rygbi Caerdydd yn wythnos hyn. A maen nhw ddal a gallu sgorio dros hanner cant y bwyntiau.
A heb rili, wale am hanner o'r gêm yn y hanner cyntaf, ddim yn perfformiad gorau, ond dyna'r cryfder Caerdydd. Glyn Ebwy, be nhw'n gallu gynnig yn hwyr. Fawr oedd yn byd o'r gic yna. Ac mae'n un ton ar ôl y llall ar hyn o bryd. Rhys yn fficio, edrych i fynd i hun. Dyna wedi cael ei dwy'n do, cic hir lawr y cae. Dyma lla lle, mae diffyg cyflymder. Glyn Ebwy dangos cybango ddim o dan bwysau, ond ydy'n ei taro honna ymlaen ar y llawr. Naddo, medda'r dyfarnwr. Powell. I redeg i nôl, un wal las o'i flaen o. Môl! A'r sgarmes symudol wedi ffurfio ac un ffordd o hon yn mynd. Môl taken in. Scrum i Gaerdydd. O bob dim yn doi led ydi i Glyn Ebwy. Fawr o'n byd yn gweithio, dim fel be nhw'n trio. Mae'n galed yn dweud yn hwyr yn y gêm. Mae'n just trio redeg y bel nôl, ond amddiffyn Caerdydd yn cadarn iawn. James Richards yng nghanol e. Chi just yn rhoi cyfle mawr fan hyn i Caerdydd yng nghanol y cae. Scrum yng nghanol y cae. Cyflymdro ar y ddau asgell. Felly chi'n mynd unrhyw ffordd chi moyn fan hyn. Fines! Mae'n rhywun yn meddwl yna 6 chwaraewr wrth yn crybwyll Andrew. Yn rhan o rygbi Caerdydd. Yn rhan o garfan tîm dan 20 yn Cymru wrth eich mlaen ta 6 gwlad a pob un hynna wedi cael cyfle yma efo'r clwb rygbi y tymor yma. Felly mae dal i weld fel meithr unfrad ydi y gyngrair uwch gyngrair Indigo Pen ar gyfer y talent ifanc y dyfodol. Meinad effigio y bas wych tu ôl i gefn yr amddiffyn. Yn oedi ar y bas yn ôl at yr ochr dywyll yma. Y gic tuag at Cybango. Ond yn anffodus iddo fo yr bel yn darganfod yr ystlys. Just cic anghywir, really. O'ch chi'n moyn gweld hwnna ars ar y cae. Neu Glyn Ebwy mynd nôl ar y bel a just rhoi fwy o pwysau arnyn nhw, ond Beetham oedd e. Jacob Beetham. Cefnwr ifanc, bydd e'n dysgu. Bydd e'n cael wers naw off y cae yn ystod yr wythnos. Yn edrych ar pethau bach fel hwnna. Bod chi'n ennill y gêm gan 53 o pwyntiau. Os chi'n mynd i camu ymlaen ar y safon uchaf, mae'n rhaid i chi edrych ar pob eiliad o'r gêm chi'n cymryd rhan mewn. A trio gweld os chi'n gallu dablygu e. Galla bod yr gêm yma'n dangos i hod ar chwaraewyr Glyn Ebwy wedi bod dan bwysau dan y lach ar rhan hwyau'r gêm ac yn bendant yr ail hanner. Mae cwpl o chwaraewyr i lawr wedi anafu. Efallai bod hyn wedi cyfle perffaith i ni Andrew i drafod seren y gêm. Pwy sydd wedi sefyll allan i ti? Mae lot o chwaraewyr i Caerdydd wedi sefyll allan rhan fwy o fod tri ôl, really. Ond i fi, mae Alun Rhys y bachwr wedi bod yn mobman, wedi bod yn rhan o popeth, gêm amddiffynol, gêm ymosodol, lan gyda chwarae pan maen nhw'n bwlchu, a hefyd ei waith ar cefn ysgarmesu symudol. Wrth gwrs mae yna lot o pŵer o blaen, ond i aros mewn cadw ei ben a just gorffen y ceisiau bant. I fi, mae Alun Rhys yn heiddi ser yn y gêm. Mae wedi bod yn amlwg iawn do trwy gydol yr ornest. Mae ddau gais yn dod o'r sgarmesu symudol yn agos iawn i'w gilydd yn yr ail hanner na. Ac fe'n mwynhau amser yma lawr yn y brifddinas ar ôl cyfnodau efo Abertawe, Bedwas yn y gorffennol a Steve Lawn yn tynnu'r bachwr i lawr. O Gwent i Gaerdydd. Pwy a wyr, ella bod yna gyfle am hat-trick cyn diwedd y dydd. Creu prin iawn wrth gwrs i flaenwyr y dyddi yma. Time on. Bys yn taflu i fewn. I'r tu blaen. Happy there, Chris? Caerdydd wedi dwy'n y bel. Entry, far side. Oedd yn anghyfreithlon dod i fyny Entry 90. ochr ysgarmes symudol.
Ie, y Llemanwr fanna yn gweud i rhif 15 yn nofio yn y sgarmesu smigol. Dwi'n meddwl bydd chi'n gweld rhif 15 yn nghanol hwnna. Na, rhif 5 dwi'n meddwl yn trio ddeud sef Sean Moore. Ie, dwi'n gweld Jacob Beetham yn y sgarmesu mynd o'na'n wrth i ewyllus ei hun, be bynnag. Iawn ta. 2 munud i fynd yma ar bar Caerdydd. Mae wedi bod yn noson hir i Glyn Ebwy, ond nhw'n gallu cael rhywbeth ar ddiwedd y gêm yma. I'w nôl ar yr A47 ddim na efo bach o hyder wrth edrych ymlaen at y gêm yn mynd Llanelli. A gêm gallwn darcedu bach yn fwy na hon. Dwylo da i ffeindio Mike Powell ar y chwith na. I cael noson hir erbyn Theo Cabango. Powell, y giclet traws, fawr opsiwn arall ganddo fo. Rhys Jones o dan y bêl. Ac yn galw'r marc, y gic angen fod fwy cystadleuol. Ond Rhys Jones, ar hyn i gan gymeriad mae wedi gwneud ers dod i'r maes ac yn un fydd o'n rwystredig iawn efo. Wel, mae yn gallu gwneud camgymeriadau. Diolch byth, bydd ddim yn perffaith. Siom, really, achos o'n i moyn cymryd y bil na'n gloi wedyn gweld... A rhedeg hyd y cae, ie, mae rhywun yn gweld beth yn dod, doedd. Mae'n wych cael chwaraewyr fel na ar y cae, ddo, yn dwi. Mae'n jyst yn codi'r gêm. Mae'n cyffroi'r dorf, dydi, mae pobl yn dod yma i weld chwaraewyr fel an. Curo dynion efo Clwb. Crouch! Working in range, Bind! Set! Keep it square, keep it. Tackle! Allan i'r chwith o'r cyfle euraidd i Mike Powell. Wel, mae Mike Powell wedi cael nos i angofio. Do, taxi adra. Bas. Chwarae gwych o Syth i'w ddwylo fo ac yn bwnsio allan. Gwaith arbennig yn dod gwaith adeiladol o Glyn Ebwy. Fel ni sôn yn gynharach, maen nhw yn cael y bêl a maen nhw yn troi'r cymalau. Maen nhw'n cryf, maen nhw'n croes i llun Fantes. Maen nhw'n galed i stopio. O chi yn derbynnu ar eich asgellwyr i roi chi dros y lein. Pan mae'r bêl ar y plat fel yna. Ie, das ydi cloi noson siomedig efo bach o baith mae dyfodol i Glyn Ebwy, ond Morgan Hallen yn dangos i bwer allan tuag at Ellis Bevan. Mae o'n gyflym Cabango'n gynt tu fewn y fond, diom angen unrhyw gymorth. Ac fel mae'r cloc yn troi'n goch, Ellis Bevan yn dotio lawr am y 9fed o'r noson i tîm y brif ddinas. A mae hynny'n gwneud pethau hydrod o waith, dwi'n siŵr, i Mike Powell ac yn troi y cyfle uraidd na yn hylla. Wel, gwych o Morgan Allen, reit o'r scrum. Ond ni'n disgwyl hwnna, ni'n disgwyl gweld y Morgan Allen yn redeg dros pobl, ond y boi ma sydd wedi creu argraff mawr arno fi, y mewnwr sydd ddod ymlaen. Ellis Bevan. Wedi bod yn nghanol popeth sydd ddod ymlaen. Creu ceisiau, gorffen ceisiau. Dwi'n ei arbennig o dda. Ie, bydd o'n gwneud argraff er mwyn trio hawlio'r crisif naw na ar gyfer y gêm nesa. Ac hanner cant o bwyntiau o wahaniaeth erbyn hyn rhwng y ddau dîm. Ydy Beetham yn gallu ychwanegu'r ddau arall yn y dyn drician. Yn pwyllo dyma fyd. Ymdrech ola'r gêm. Mae wedi tynnu yn llwyr i'r chwith, ond dim ots o gwbl. Mae wedi bod yn un ochrog tu hwnt yma ar bar Caerdydd. 9 cais i gyd yma, 3.5 cynta. Ac Alun Rhys yn ser yn y gêm o 2 i hun. Y sgôr terfynol yma yn y brif ddinas
Caerdydd 58, Glyn Ebwy 8. Ie, mi oedd un ochrog tu hwnt yma yng Nghaerdydd i tîm y brif ddinas. Bach yn glosiach oedd hi yn yr hanner cyntaf, 3-1 oedd hi. Nathan Hyd, Theo Cabango a Cicos, diolch i ymdrechion a chyflymder. Theo Cabango yn golygu bod nhw mewn rheolaeth ar y hanner. Ond mi oedd cais Alex Howe wedi wneud tîm bach closiach yn 22-8 wrth i'r tîm fynd yn ôl i fewn i'r ystlys. Sam, paned hanner amser, ond ar ôl dod allan un tîm oedd ynddi efo Theo Cabango fanna yn ei chanol hi, ac mae rhywun yn dangos does a ddim eilydd i gyflymder nag oes. Creu gymaint o drafferthion i unrhyw dîm, ac efo'r nerth grymus ymysg gyflwynwyr fel welson ni gan Morgan Allen. Mae Caerdydd, dwi'n siŵr, mewn sefyllfa delfrydol o ran y garfan i ymosod tuag at brig cyngrair yr Indigo Prem ar y ddiwedd y tymor. Yn bendant fe gawn nhw gwrthwynebwyr, a gema cletach na hon ac ar bar Caerarfau. Mwyn i Glyn Ebwy, tîm sy'n ailadeiladu o dan ei rwyniad Jason Strange, efallai does dim gymaint o bwys am wedi'r tymor am ganlyniadau a datblygu maen nhw ar gyfer y dyfodol. Ond wrth gwrs mae yna sawl enw di wneud i enw hen yma o flaen ein camerau ni o ran Gaerdydd. Iwan Pearce Jones yn un, nid argraffol i arfainc Ellis Bevan. Sawl un a oedd yn ser y dyfodol, dwi'n siŵr, yn gyrch ymlaen i weld nhw eto yma ar y maes efo Indigo Prem. Ond mae'n bell un o criw Caerdydd wedi cyrraedd Lauren yn y studio. Dwi'n siŵr fydden nhw wrth i bod yn dathlu hyn yma. Ie, sef yn y gêm Allen Racing cadw cwmni fi yn gynta. Allen, buddigoliaeth heddiannol iawn. 9 cais dwi'n meddwl yn y diwedd, o'n i'n cael trafferth cyfri. Pa mor bles i ti? Ie, bles iawn, tiwod. Oedd y hanner cynta, o'n i bach yn siomedig mewn mewn y hanner amser, ni'n gyfnod ni lan ar y scoreboard. O'n i ddim wedi chwarae rygbi dda, oedd y bach yn araf. Ond y cyflymder y gêm di pigo lan ar ail hanner, a ni'n hapus i gael 58 pwynt wrth hwnna, so ie, fi'n hapus. Hanner can o bwyntiau am 2 gêm nawr yn y gyngrair yn olynol. Chi'n tîm sydd wedi dangos bod chi'n gallu cosbi tîmau mas yn Llydan neu drwy'r sgarmes fyd? Odyn, ie, mae good mix dyn ni, so blaenwyr dda, sgellwyr sy'n gyflym a gallu troi gêm ar ei pen. So ni'n tyfu fel tîm, ni'n mynd yn dda, a gobeithio nawr bydd yn fel dividends ar diwedd y tymor. Allen, oedd y sgarmes symudol yn rhywbeth o'ch chi wedi bod yn gweithio am yn penodi bod nhw'n wan yn amddiffyn hwnna yn Glyn Ebwy? Na, ddim rili fel yn wan, ond mae yna rhywbeth ni wedi bod yn gweithio ar y cwpl wythnosau diwetha. O'n i bach yn siomedig y hanner cynta'r tymor am droi môl ni, ond ni'n gweithio'n galed yn ymarfer a mae wedi dod mlaen nawr. A gyda'r gêm yn cyffredinol, chi'n disgwyl Glyn Ebwy cwmpo'r bant yn yr ail hanner? Na, maen nhw wastad wedi dod gyda pwer, maen nhw amlad am popeth, so ni ddim meddwl nhw'n mynd i drop off, a oedd ni'n mwy clinical, a dod i gyda'r buddigoliaeth yn y diwedd. O'n nhw'n brwydro gwmpas ardal y dacl yn dod yn hanner cyntaf yn neud yn eitha scrappy dod. Oedd rhywbeth o'ch chi'n moyn trio symud y bel i ffwrdd o'r ardal na'n yn wedi ren ôl nhw yn brodyr young o gwmpas y bel lot. Ie, definitely. Oedd dwyl nhw dros y bel i gyd yn y hanner cyntaf. Bach o ball movement yn ni mwy yn yr ail hanner. Chwarae space a wedyn oedd yn well a cadw'r bel wedyn. Allen, diolch yn fawr. Dyfniadur ti fynd, dwi'n mynd i ddod â Theo Cabango mewn yn syth. Theo, ni'n clywed digon o gefnogwyr heno yn canu dy enw. Ti'n enw, ti'n wyneb, ni wedi gweld llwyth o dros yr wythnosau diwetha. Pa mor bles i ti bod ti wedi gallu dangos i ni unwaith eto beth ti'n gallu gwneud? Mi'n meddwl gêm rili dda. Hanner cyntaf, o'n i'n meddwl bach yn wan, ddim yn chwarae mewn llefydd gywir, ond yr ail hanner, o'n i just dod mas a dangos beth ni'n gallu gwneud, a just trio mynd dros y llinell cael gais fy hun hefyd. A pam ti'n meddwl oedd y gwrthgyferbyniad llwyr na rhwng yr hanner cyntaf a'r ail hanner? Lle o'ch chi llawer mwy clinigol da? Just yn chwarae mewn llefydd cywir, a just ddim yn rhoi ein hunan o dan bwysau. A pan mynd i cicer yn y hanner cyntaf, ni'n just gwneud hwnna dan bwysau a allu gweld hwnna. Achos nhw dros ni yn y hanner cyntaf holl gêm, hanner, sori. A ail hanner, o'n i'n chwarae yn y llefydd gywir, nes i o pawb di siarad, be'n ni'n gallu
gwiro mewn y gêm, a ie, definitely dangos mewn y gêm. Theo, ni'n mynd i gofyn chwarae gyda rhywun fel Dan Fish, mae gêm cic arbennig o dda. Ife ti tiw'r amser yn edrych pan mae Gwaglen yn gwybod bod e'n mynd i roi'r bel yna i ti chaso ar ôl e? O ie, definitely, mae'r dweud fi aros ar y touchline, a os i'n gweld yn beth, dysgwyddi, a mae'n wastad yn rhoi kicks mewn. Dim pwynt i pa beth llefer ar y cael e, ond ie, just siarad i fe, a just gweld y kicks mae'n neud 50-22s wastad pob gêm. So ie, mae'n definitely rhywbeth i gwylio. A Theo, yn amlwg ti'n chwarae Caerdydd, ti wedi chwarae dros y ranbarth. Ti'n teimlo bod steil y ddau dîm, a'r ffaith bod Griff yn y ffordd i'r ddau dîm yn weddol tebyg, a ti'n chwarae'r un steil a chwarae gyda'r un rhyddid? No, definitely, ni just dweud bod just chwarae beth sy'n o flaen chi. Dim os llinell cais ei hunan, os mae'n Gwagle, just chwarae iddo fe. A allu definitely gweld hwnna heddiw. So yeah, mae'n definitely neis i chwarae fy nhw. A faint nes ti mwynhau y gêm yna yn erbyn Clwb? Oh, definitely. Yeah, an amazing, best experience ever. Yeah, hopefully gael gêm arall. Llongyfarchiadau mawr. Diolch fawr. Diolch. Diolch. Andrew, yn amlwg, hanner canolbwyntiau 9 cais yn y diwedd, ond oedd 10 yn y gêm na, lle ti'n meddwl rhwystredig gyda'r gêm ymasodol? Ie, achos chi'n gwybod pa mor dda yw Caerdydd, chi'n gwybod bod nhw'n gallu cymryd i lan cam arall, a dwi'n meddwl bod Glyn Ebwy yn lwcus iawn nad oedd Caerdydd ar ei orau yn y hanner cyntaf. Steve, Andrew just saying there, he felt you had another gear despite it being a very comfortable win. Sum up your thoughts for me. You know, it takes some doing scoring that amount of points, so, you know, first of all, I was very happy with it. Probably the first half we was a little bit inaccurate when we got in positions where we had scoring opportunities, so we were disappointed with that. I think I'll give Evervale a bit of credit for that. You know, very competitive contact area, especially the first half, so made life difficult for us. But yeah, probably like to think we could be a little bit more polished over the 80 minutes. But as you can see, as soon as the game broke up a little bit and the opposition tired, there's a hell of a lot of pace out there and X factor. Steve, they obviously made it hard in the first half. You, as you said, you weren't very clinical in the opportunities you had. Was it a case of knowing actually Evervale might come up, the wheels might come off a little bit in that kind of last quarter, knowing what you had, the strength and the speed you had on the bench to come on and take advantage of that? Yeah, I think we've had some continuity. We've had a number of games, fit side, fast surface. So Evervale haven't played for a while, so it was in the back of our minds. You know, didn't take it for granted, but we was always hoping to keep the picture as it was and then change it when they tired. The players get most of the credit most of the time, Steve, but I think coaches have to make the right calls at the right time, and it just seemed tonight like the players came on right at the right moments. What was you seeing out there? I just think it's a big part of the game. I think you just don't put... we try not to put players on by the clock. I mean, you try to put them on to make a difference. Some players stay on it. Good players don't go on because they might not make a positive impact, we don't think. So that's what we were just seeing at the right time, hopefully made the right decisions which benefited the game. Look... there's things that's improved as of late which has made the game, our performances into results a bit easier, as in we struggle to score off pressure and driving lineouts. That's improved. Defensive driving lineouts has improved, so the nuts and bolts of the game we're getting better at. We bolt on to the talent we got within in the whole squad and the whole business. We should be competitive every single week. It was a young team tonight, Steve, and a lot of these guys, the likes of Anstey, Ethan Lloyd, Cabango, they've just signed contract extensions with Cardiff. Without putting too much pressure on their shoulders, how big a future have they got? It's all up to them, isn't it? You know, it is pressure. It's a tough gig in Wales. There's only four regions, and yeah, but they definitely got the raw materials to have a good chance of making it top level. You can see that for yourselves. Yeah, they've got to keep working hard at it, that's for sure. And how much do you enjoy playing a big part in that development? Yeah, it's very satisfying. You know, you want to win rugby matches, and let's not dress it up with results. Performance is great, it's performance driven, but the game's about results. And but the development of them, like what we agreed upon at the start of the year, everyone everyone within the whole business, it's a development opportunity. You know, Cardiff FC is not going to become a development side. It's still going to be the best it can be in the environment it's in. But it's a development opportunity, and these opportunities and these boys being in this environment with very good semi-pro players are actually accelerating their development. Well, we think anyway. Thank you very much, and congratulations again. Thank we'll you. Catch you soon. Cheers. A Nicky, just yn gyflym,
Nes i rhagweld cyn y gêm, fydde'r gêm yn agor lan yn yr ail hanner a Caerdydd yn rhedeg I ffwrdd â hi. Oedd y canlyniad yn un teg? Ie, fi'n credu, oedd o Glyn Ebwy pan maen nhw gyda'r bêl, gyda'r meddiant yn dangos bod nhw yn weddol peryglis o'n ail hanner, o'n nhw methu cael digon o meddiant yn ail hanner, ac wrth gwrs, chwodod, mae Glyn Ebwy heb chwarae am mor gymaint o amser, a'r dyfnder sydd gyda Caerdydd, falle wedi dod trwy yn y diwedd, ond digon o cymeriad gan Glyn Ebwy, lot o pethau posib, siŵr bod Jason Strange cymryd allan o'r gêm, ond mae lot o wahaniaeth rhwng y ddau carfan. Ie, cytuno'n llwyr. O'n i'n mynd I ddweud, yn y gêm na, maen nhw'n gallu cymryd pethau mas yn positif. Mor aml, chi'n gweld gêm fel na, dim byd I cymryd mas lan o fe, chi'n colli gan 100 pwyntiau, dim lot chi'n gallu pigo mas, ond yna lot o pethau dda fyna. O'n nhw'n rhoi'r pwysau I gyd ar ei hun yn y hanner cyntaf, I fi, yn ildio ceisio oherwydd y pwysau nhw'n rhoi ar ei hun. Felly chi'n gallu tryso pethau fel yna. Dwi ddim yn pethau gael I tryso, a dwi'n gweld bod ni'n gweld gwell o Glyn Ebwy yn y dyfodol. Mae peth yw gyda tîmoedd fel yna, tîmoedd sy'n dda, sy'n ennill, pa lefel, maen nhw'n gwneud y pethau sylfaenol arbennig o dda, yn dyn nhw. Dyna beth sy'n rhaid I Glyn Ebwy wneud. O'n i'n mynd I gofyn Stephen cwestiwn, o ti wedi dweud, dwi byth yn hapus. Oedd edrych yn weddol hapus ar ôl y gêm na, oedd e? Dwi wedi bod yn anghywir lot eno. Gallech chi parhau siarad trwy'r nos, dwi'n siŵr. Ond dyna ni, diolch yn fawr am eich cwmni. Wel, ni mond yn cychwyn penwythnos prysur y myd y campau ar S4C penwythnos yma. Mae sgorio yn ôl fori, gwedd arllediad byw rhwng y Bala a Dre Newydd. Pen ni'n cychwyn am 7:45. Gêm enfawr fan hyn Dydd Sadwrn ar ôl gwynebu pencampwr Ffrainc a Lloegr. Mae Caerdydd yn gwynebu pencampwriaeth rygbi unedig. A di Mercher nesaf, mi fydd y Scarlets dan ddeunaw yn gwynebu Caerdydd dan ddeunaw. Ond llongyfachiadau mawr I glwb rygbi Caerdydd nawr wedi sgorio dros 100 o bwyntiau ddwywaith yn y gyngrair. Maen nhw'n dechrau adeiladu bach o fyfentum yn y gyngrair a'r cwpan yn sicr. Byddwn ni nôl ym mhen bythefnos tan hynny nos da.